אונז האבן היינט געלערנט בבא בתרא דף נ"ח, און אונז האבן געלערנט א גאנצע גמרא, פון די גמרא ברענגט פינף אזא קובץ פון פינף מימרות פון רבי בנאה, און אונז האבן עטליכע הערות האבן מיר מעיר געווען ביים שיעור, איז כ'וויל רעדן עטליכע נקודות, כ'ווייס נישט וויפיל כ'זאל אנקומען, ס'דא כמה נקודות בעצם צו רעדן, ס'דא קודם כל די נושא פון הליכה לקברים, איז די נושא, ס'דא אויך די נושא פון יופי, עס איז דא די נושא בכלל וויאזוי געבט מען זיך א עצה מיט אגדות חזל וואס אין די סוגיא איז אביסל כאילו דארף אביסל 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 געבן אביסל רעדן אביסל דיבורים אויף די נושא, און מיר זעהן מיר זעהן פון וועלכע נקודות מיר רעדן ווייל ס'איז דא צייט איז אויך לימיטעד, סאו לאמיר אנפאנגען צו רעדן מ'זאל זיך דורכשמועסן און מ'ליינט נישט מסודר וואס יא צו רעדן וואס נישט צו רעדן. אסאך מאל איז אזוי סאך אין א געוויסן וועג איז דא א חשק אסאך מאל צו רעדן אויף יעדע זאך אבער מצד שני איז מען לימיטעד אין צייט איז אביסל ארום רעדן איז איז קודם אונז האבן דא געלערנט סוגיות אין די גמרא און מ'האט געזען אזוי ווי אונז האבן געזען מ'האט געזען ווי די גמרא פארציילט די גאנצע מעשה רבי בנאה וויאזוי ווי ער טרעפט זיך מיט אברהם אבינו מיט אדם הראשון און די בת קול זאגט אים אז דו האסט שוין געזען דמות דוכיני אבער דוכיני אליינס קענסטו נישט זען, סאו מ'זעט דא א ליסט פון יופי און אויף די איז דא א היירארכי אויף די ליסט פון יופי און אין די שפיץ שטייט די שכינה וואס דאס איז א געוויסע וועג זייער א אן אשאדיגע מין וועג א וועג פון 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 הגשמה אין א געוויסע סארט מין וועג יא, די שאלה וויאזוי זיך וויאזוי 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 שטימט עס וואס מ'זאגט אין די סידור, וואס איז סידור דא? וויאזוי שטימט עס מ'זאגט אין די סידור אויף יגדל יא יגדל אלקים חי וואס שטייט ווייטער? וואס מ'זאגט ביי יגדל זאגט מען דאך. יגדל אלקים חי וישתבח נמצא ואין עת למציאותו אחד ואין יחיד כיחידו נעלם וגם אין סוף לאחדותו אין לו דמות הגוף ואינו גוף יא אין לו דמות הגוף ואינו גוף לא נערך אלא קדושתו וויאזוי שטימט דאס מיט דעם וואס די סוגיות די סוגיות וואס מ'לערנט דא זיי גייען צוזאמען די זאכן. און בעצם ס'איז נישט נאר די גמרות, ס'איז בעצם זייער אסאך אגדתא גמרות, מיר גייען נישט אויסרעכענען אלע גמרות, אבער בעצם איז א קוועשאן אויף אלע אגדתא גמרות. סאו מ'רעדט אפאר ווערטער קודם כל די התייחסות וויאזוי מ'איז זיך מתייחס צו אגדתא גמרות, און נאכדעם פרובירן צו רעדן פון יופי, נאכדעם זען צו ס'איז דא צייט צו רעדן פון די קברים, קברים האבן מיר שוין גערעדט בעצם אין סוטה האבן שוין געגעבן א לאנגע שמועס אויף דעם, סאו ס'איז דא זאכן צוצולייגן דא אין די סוגיא באט איך ווייס נישט וויפיל צייט ס'וועט זיין. סאו לאמיר זען אזוי. בעצם. אין א געוויסע מין וועג, איך וויל מען זאל פארשטיין א געוויסע נקודה. וויאזוי האבן אונז גמרא? וויאזוי האבן אונז גמרא? וויאזוי האבן אונז גמרא? אונז האבן עפעס א גמרא פון פון ס'איז דא איין גמרא, די עלטסטע גמרא, ווי אלט איז די עלטסטע גמרא? דער רמב"ם דערמאנט אז ער האט געזען א גמרא פון פינף און 600 יאר פאר אים, סאו בקיצור, ביי אונז האבן מיר אפילו נישט די גמרא. אבער וויאזוי האבן אונז עכט גמרא? אונז האבן די גמרא דורך די גאונים. יא, דורך אן גאונים האבן מיר נישט קיין גמרא. די גאונים זענען די וואס געבן אונז די גמרא. די גאונים זענען די וואס וואס ווייל ווי ס'איז היינט אנגענומען אזוי שיטת רש"י איז זיכער אזוי אז ערשט אראפגעשריבן וואס איז אראפגעשריבן געווארן די משניות אפילו לויט רש"י לויט די מסורה פון רש"י לויט רש"י'ס לויט די version פון צרפת און די אגרת רב שרירא גאון איז בעצם די גמרא אראפגעשריבן געווארן ערשט אין די seventh eighth century יא דאס הייסט אין די צייטן פון די גאונים ווייסט מען דאך קלאר האט מען נאך אלץ געלערנט די oral וועג, די בעל פה'דיגע וועג, אפילו ס'איז שוין געווען ספרים, באט ס'איז נישט אזוי ווי היינט, נאר איינמאל ס'איז דא דרוק, יא האט זיך עס עכט געטוישט, אבער אפילו פארדעם האט זיך שוין געטוישט, מ'האט שוין אנגעפאנגען צו האבן סופרים, מ'האט איבערגעשריבן כוזריות און דעם, אבער די ס'איז זיכער אז די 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 וועג וויאזוי תורה איז געווארן אפגעהיטן הונדערטער יארן, כמעט א טויזנט יאר, איז געווען דורך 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 לעבעדיגע ספר תורות, למשל מ'האט געשמועסט די פשוט פשט אין די גמרא, הני בלעטה פשעי. און די זעלבע זאך אין די גמרא אז א תלמיד חכם וואס שטארבט אזוי ספר תורה שנשרף איז כפשוטו ממש, ווייל ס'איז געווען ממש כוזבין על לוח לבך, און ס'איז געווען אזעלכע מענטשן וואס דער שרירא גאון זאגט ס'איז געהייסן א תנא, ס'מיינט נישט אז א תנא, ווייל ער קענט אלע משניות, ס'איז געהייסן אן אמורא, ער קענט אלע מימרות און אמוראים, מ'האט ספעציעל גענומען מענטשן וואס זענען נישט קיין גרויסע עמקנים אזוי קענען זיי מער געדענקען, און תנא תנא קמיה דרב נחמן מיינט א תנא פאר רב נחמן, רב נחמן איז דאך א אמורא, נאר א תנא מיינט איינער וואס ער קענט משניות, ער פלעגט זאגן און רב נחמן האט מסביר געווען די לומדות און די זאך. סאו בעצם וויאזוי האבן אונז אלעס? אונז האבן אלעס ווייל די גאונים זענען א פארט פון די פון די פון די גאונים זענען געזעצן, לשון רמב"ן די באקאנטע דרשה ראש השנה, אז די זעלבע בענקל ווי רב הונא רב אשי אויף די זעלבע פלאץ, יא עס אז ער געבט קודם כל א געוויסע סענטימענט סענטימענטל פילינג אזוי ווי אבער ס'איז נישט ס'איז מער ווי סענטימענטל, זיי זענען די וואס דורך זיי האט מען די תלמוד בבלי, יא זיי סאו לכאורה אויבן אויף וואלט מען געדארפט זאגן אז. אויב אונז האבן עני קוועשאנס אין די תלמוד בבלי זאכן, איז ווער די בעל הבית צו ענטפערן אויף דעם? די גאונים, ווייל נאר דורך זיי האסטו די תלמוד בבלי. יא, אבער אונז גיימיר זעהן ס'איז נישט אזוי פשוט. נישט אזוי פשוט. נישט אזוי פשוט אז אז אונז נעמען אן יעדע זאך וואס די גאונים זאגן. בכלל נישט אזוי פשוט אז מ'נעמט אן, איך רעד יעצט נישט, ס'איז בכלל דא א שאלה, נעכטן האבן מיר געזעהן אביסל א שמועס לגבי הלכה, אבער אונז רעדן יעצט אפילו, אונז רעדן יעצט רעדן בנוגע די יחס צו אגדה, אקעי, די יחס צו אגדה. יעצט. די גאונים זענען זייער, אונז האבן נישט אזוי סאך פון די גאונים, ווייל די גאונים מער ווייניגער איז די שאלות ותשובות, מען פלעגט שיקן א שאלה, און זיי פלעגן צוריק שיקן די תשובה אויף די אנדערע זייט, און צוריק שיקן די תשובה, און זייער קורץ און שארף, זייער קורץ, בעיקר זענען זיי עוסק מיט גרסאות אין די גמרא, אמאל אזעלכע קליינע שאלות און זאכן, און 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 איז בנוגע אגדה האבן מיר נישט צו סאך ביז א געוויסע period, וואס דאס איז בעצם די period פון רבינו סעדיה גאון, די ninth century רבינו סעדיה גאון. רבינו סעדיה גאון דארף מען וויסן אז דער רבינו סעדיה גאון איז געווען א outsider בעצם, רבינו סעדיה גאון איז געווען א מצרי, א Egyptian, און ער איז, זיין תורה האט אזוי שטארק ווי מ'זאגט איבערגעוואויגן אז ער איז געווארן דער ראש ישיבה אין סירא, יא, וואס אבער בעצם ער איז נישט געווען א חלק פון א שלשלת, יא, ער איז געווען בעצם א outsider, יא, ער איז געקומען פון קיין איראק לערנען תורה, דעמאלטס די ישיבה איז שוין געווען אין איראק, כ'ווייס נישט פונקטליך ווען ער איז געקומען, ס'דא וואס זאגן ער איז געקומען ווען ער איז שוין געווען 18, נישט אריינגיין אין די גרסאות. ווייל מען זעט קלאר אז ער האט שוין געהאט מקבל געווען זאכן אין מצרים, האט שוין מקבל געווען זאכן, ער האט זיך אייביג שטאלצירט מיט דעם, יא, אזוי ווי די ספרדים צירן זיך אנדאלוסי, יא, איז רבינו סעדיה גאון הייסט אלפיומי, אלפיום איז אין Egypt, ער האט זיך גערופן אלפיומי, ער האט זיך אייביג שטאלצירט מיט זיין מיט זיין heritage פון Egypt, ס'איז נישט געווען אזוי ווי כאילו ער האט אפגעלייגט, אזוי ווי דער רמב"ם חתמ'ט אונטער אל אנדאלוסי, יא, ער האט זיך שטאלצירט מיט זיין מיט זיין מיט זיין אנדאלוסישע Spain. איז ער האט זיך אייביג שטאלצירט מיט זיין מצרישע זאך, און א געוויסע מאל איז ער געווען א outsider, אבער פארשטייט זיך רבינו סעדיה גאון איז פון די גרעסטע פון די גרעסטע גאונים, און ער איז די גאון סאמע די מערסטע כתבים פון אים, יא די מערסטע כתבים פון אים, און ער איז געווען א מצב ס'איז געווען גרויסע די גאונים האבן געפירט גרויסע מערכות קעגן די קראים, און ער איז געווען דער וואס איז געווען בראש, און א חלק פון דעם קען זיין געווען ס'איז די סיבה אויך פארוואס מ'האט אים געמאכט פאר גאון קען זיין ווייל ער האט געהאט השפעה פאר דעם אויך, איז אבער ממילא איז אינטערעסאנט צו זען וויאזוי ער האט משפיע געווען אויף א געוויסע סארט מין מהלך וויאזוי צו זיך מייחס זיין צו אגדה, און ס'האט געהאט א גרויסע השפעה, וואס מוז נישט זיין אז דאס איז געווען די מסורה ביז דעמאלטס, יא אבער כמובן, אוודאי האט ער represented די פריערדיגע מסורה אויך, ווייל ער האט דאך געלערנט אין די ישיבות, אז מ'שטעלט איינעם אוועק איז נישט סתם א, אבער כ'וויל ארויסברענגען די נקודה איז, ווי נישט ווי איז א outsider וואס איז געקומען דא, יא, און אין זיינע צייטן איז געווען א צייטן פון אסאך אסאך מאבקים וואס ער האט געפירט, אזוי ווי וואס איינע פון די זאכן וואס איז געווען במרכז, חוץ דעם וואס ער האט געפירט א גרויסע מאבק מיט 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 די מיט די מוסד די institution פון גאונות אין ארץ ישראל, וואס מיר האבן אמאל געשמועסט, יא, מיט האט ער געפירט מיט א גרויסע מערכה, איינער וואס האט געפירט א גרויסע מערכה איז מיט די קראים, און און היינט איז גארנישט געבליבן, וואס איז דא עפעס א אפאר אפאר קראים אפאר שומרונים אויפן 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 הר הזיתים, יא, באט איך זאג ס'איז אבער אויף די הר גריזים, אבער דעמאלטס ווער ס'ווייסט, און בפרט ער איז געקומען פון א פלאץ וואס ער האט געהאט אסאך experience, ווער ס'ווייסט ווייסט אז אין מצרים איז געווען א גרויסע center פון די קראים, דער רמב"ם אליינס וואוינט שפעטער אין די twelfth century אין מצרים שלאגט ער זיך ארום, האט דארט אין מצרים דא א גרעסערע בית מדרש פון די קראים אפילו, ווי די ווי מ'רופט אזוי ווי אונזערע אידן זאגט אזוי ווי, יא די אידן וואס זענען זענען הייסן רבניים מיינט אז זיי גלייבן אין די רבנים, יא נישט נישט די קראים וואס גייען מיט די שטייט אין פסוק אזוי ווי, יא כתב. איז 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 דער רבינו סעדיה גאון איינע פון זיינע זאכן וואס שפיגלט זיך אפ זיין גרויסע דמות און אויך אסאך חיבורים וואס ער האט געשאפן די נושא איז געווען אפצוענטפערן בעצם די קראים יא און בעצם בעצם אין די מאבק ניין ס'איז בכלל נישט ריכטיג וואס האסט געזאגט בעצם אין די מאבק איז האט ער האט ער בעצם וואס ער האט געטון איז ער האט געוואלט באשיצן אויף די אמונת ישראל אזוי ווי אז די ביקורת וואס די קראים האבן געזאגט אויף די רבנים. איז איינע פון די ערשטע, לכאורה די ערשטע וואס אונז ווייס מיר, וואס וואס ער האט זיך מתמודד געווען מיט די זאך פון אגדת חז"ל, אז די מיט די די תמיהות וואס אגדת חז"ל זענען עולה בלב פון מענטשן, דאס איז די זאך וואס ער האט זיך בעצם מתמודד געווען. און בעצם ער האט זיך מתייחס געווען צו א א קראישע חכם וואס האט געהייסן אבן סקיו האט ער געהייסן, סמך אלף קוף וו יוד היי, וואס ער האט מאשים געווען חז"ל, אז חז"ל זענען מגשם די רבונו של עולם אין הגשמת הבורא, חז"ל זענען מגשם די רעדן באופנים פון הגשמה, און אויף דעם, אויף קעגן דעם איז געשרייבט דער רס"ג, דער רס"ג שרייבט, הבער הזה, דער ליידיגער מענטש, מחליט כי הרבנים מגשימים את הבורא ומאמינים שיש לצורת אדם, אולם להחלטה זו לא הביא שום סמך וראיה, לא מן המשנה, נישט קיין שום ראיה פון די משנה, לא מן המכילתא והתרגום, אלא רק שמונה מאמרים, קיצור, wow, האט געטראפן אכט, אויף דעם האסטו געמאכט א זאך, וואס איז אזא ריזיגע corpus, האסט געטראפן אכט. יש מהם אגדות, ויש מהם מספרים שלא בא עדות על אמיתותם, ויש מהם מחזנות, דאס זענען זיי חזנות א חלק פון די נוסח התפילה, דאס איז די גרויסע זאך וואס ער האט געטראפן, יא אזוי זאגט די אזוי זאגט די רבינו סעדיה גאון, ס'הייסט רבינו סעדיה גאון בעצם האט אנגענומען די premise פון די פון די אבן סקי וואס ער האט געזאגט אז וואס? אז ס'איז דא עפעס, נאר וואס דען ער זאגט אים קודם כל ס'איז זייער limited, און קודם כל שאפט ער א געוויסע hierarchy, ער זאגט קוק האסט געטראפן בעיקר האסט געטראפן די ספרי אגדה, האסט נישט געטראפן משנה, מכילתא, יא, האסט געטראפן ספרי אגדה, יא, איז אויב דו ווילסט אפפרעגן חז"ל דארפסטו קומען מיט א שטערקערע טענה, קענסט נישט קומען סתם דאס, אזוי האט ער אים געזאגט, איז ער נישט ער נישט דער אבן סקיו איז נישט געבליבן רואיג, איז ער געגאנגען. אה, דו האסט געבעטן אזוי שיין, האסט געבעטן ברענג מיך מקורות מער, okay, האט ער אים גע, האט ער געזאגט איך וועל דיר ברענגען פול מיט מקורות, און ער האט אנגעהויבן צו ברענגען מקורות פון תלמוד בבלי, פול מיט מקורות, נישט אזוי ווי איינס צוויי, וואס מען זעט אז חז"ל זענען רעדן פון די אייבערשטער מיט א צורה פון זייער שטארקע הגשמה, יא, און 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 אונז ווייסן נישט פונקטליך, ס'האמיר נאר שטיקלעך פון דער בריוו, זאגט ער, ועוד לא היו הרבנים מכירים את הבורא הכרה אמיתית, לא היו אומרים, וואלטן זיי נישט געזאגט, שהוא יתעלה בוכה ומקונן על נפשו אשר הגלה את ישראל, ולא היו אומרים כי אלקים יתעלה מתפלל, ולא היו אומרים ישמעאל אז ברכני, בענטש מיך, זאגט ער, וואס זאגט ער, וואס זענען די אלע מימרות? וואס זענען די אלע מימרות? וואס זענען די אלע מימרות? אויב איך נישט מצליח זיין צו עפעס און פרעגן נאכדעם, איך וויל זאגן נאר. בסופו של דבר, רבינו סעדיה גאון פרובירט זיך מתמודד צו זיין, צום סוף נאך די גאנצע challenge, קומט ער צו צו א זאך וואס איז געדרוקט אין אוצר הגאונים חגיגה עמוד 65, אין סומכין על דברי אגדה. גוט אנפאנג האט ער גע try ט נאך, מ'זאגט אזוי אה ס'איז rare ניט, נאכדעם זאגט ער you know what, אין סומכין על דברי אגדה. ער מאכט א decision, אין סומכין על דברי אגדה. און דאס א מורא'דיגע חידוש, א מורא'דיגע חידוש, אין סומכין על דברי אגדה. לאמיר טראכטן א מינוט. ס'איז קלאר אז די גמרא אליינס, לאמיר רופן די גמרא, ווייסט וואס מיינט די גמרא, די גמרא מיינט די עורך פון די גמרא, על כל פנים, האט געהאלטן וויכטיג אגדה פונקט ווי הלכה. פארוואס? ווייל ס'איז נישט אזוי ווי די גמרא האט אזוי געוויסע קופצן, דאס איז אגדה, דאס איז הלכה. אגדה און הלכה איז אויסגעמישט אין גאנץ ש"ס, יא? so די עורך פון די גמרא האט די זעלבע וויכטיגקייט וואס ער געבט צו הלכה. יעצט אונז ווייסן נישט פונקטליך וואס די וויכטיגקייט וואס די עורך פון די גמרא, וואס אונז רופן אן די סתמא דגמרא רב הונא רב אשי, לויט לויט רש"י, לויט שיטת רש"י פון סוף הוראה רש"י בבא מציעא פ ו, אונז ווייסן נישט פונקטליך וואס מיינט ער געגעבן, וואס ער האט אליינס געגעבן חשיבות, האסט שוין אמאל געזאגט, איך ווייס נישט צו ער האט געהאלטען אז וואס ער זאגט דארף ווערן איז א code וואס איז מחייב א מענטש, יא? דאס ווייסט מען נישט דאס, יא? אז ער ס'קען זיין ס'איז נישט מער ווי א זאך וואס איז וואס גיבט דיך די תחומים, די תחומים פון די הלכה, פון די עסק, שיינע זאכן, אבער נישט אז דו מוזט יעצט גיין follow ען יעדע זאך, יא? אונז האבן גענומען תלמוד בבלי אלס א code, יא? ס'איז א זאך וואס אונז איז מחייב, יא? אבער ווייס נישט וואס די עורך פון תלמוד בבלי ווי אזוי וויאזוי ער האט עס אנגעקוקט, יא? אבער איין זאך ווייס איך יא, די זעלבע וועג ער האט אנגעקוקט הלכה האט ער אנגעקוקט אגדה, די זעלבע וועג, ווייל ווען נישט דעם וואלט ער געדארפט מאכן עקסטערע חיבורים פון אגדה עקסטער פון הלכה אדער על כל פנים אין א בלאט וואס מ'רעדט אן הלכה קען נישט ווערן אינמיטן די בלאט אויסגעמישט אגדה און אהין און צוריק אהין און צוריק, so די עורך פון די גמרא האלט אזוי. בסדר, דאס איז די עורך פון די גמרא, זאגט רב סעדיה גאון, זאלט מיר מוחל זיין, און אבער אבער אין סומכין על דברי אגדה, ס'טייטש איז, פארוואס איז די תלמוד א סמכות? ווייל אונז האבן מקבל געווען, אזוי האט מען געזען פון כסף משנה, אונז האבן מקבל געווען, דער פאלק האט מקבל געווען, האט ער זאגט, בעצם איז רבינו סעדיה גאון זאגט, דער פאלק איז נישט מקבל געווען די אגדה אלס א code, די אגדה, די אגדה, מ'האט נישט מקבל געווען די אגדה, מ'האט מקבל געווען די הלכה, יא, די אגדה האט מען נישט מקבל געווען, מ'האט נישט מקבל געווען, ס'איז א, ס'איז א שטארקע מימרא, יא, בעצם ס'איז א, איי די חכמי הגמרא וואס האבן עס אראפגעשריבן איז יא געווען וויכטיג, און כ'זאג הונדערטער דורות האבן גע'חזר'ט די זאכן, יא, אזוי זאגט ער, okay, ס'איז געווען וויכטיג ביי זיי, קען זיין, אבער, אבער, אבער ס'איז נישט, ס'איז אביסל שווערליך צו הערן דאס, ווייל ס'זאגט זייער אזא, בעצם איז עס לכאורה זייער א שטארקע ווארט, און אזוי דו קענסט שווערן קיין קשיות, אין סומכין על אגדה, אבער איך זאג, דאס איז אבער נישט וואס מ'זעט אין די גמרא, יא, וואס הונדערטער זאג איך אז מ'האט עס געלערנט אויסווענדיג אין די צייטן פון סעדיה גאון, און איך האב מסתם געקענט אפילו קענען זקנים וואס האבן זיך געלערנט אויסווענדיג די אלע זאכן, זאגסטו אין סומכין על דברי אגדה, so וואס האט מען אזוי געמאכט א עסק דערפון, יא? וואס האט מען געמאכט א עסק דערפון, יא? so זאג איך אזוי, ס'איז קלאר אז ס'איז געווען וויכטיג פאר די גמרא די אגדה פונקט ווי די הלכה, און צו פארשטיין אז בעצם רבינו סעדיה גאון איז. ער לייגט עס אראפ כאילו אז ער איז משקף א געוויסע זאך, אבער בעצם ער שאפט דא און ער איז משקף, ער טוט ביידע זאכן אויף איין מאל בעצם, ער זאגט עס איז נישט קיין קאוד עס איז מחייב, נישט קיין קאוד, נישט קיין קאוד עס איז מחייב. יעצט פארשטייט זיך אליינס ווייל ס'איז דא אלע שוועריגקייטן וועט מען כאפן פארוואס אין די המשך ווערט עס געזאגט מיט נוסחאות וויאזוי עס צו זאגן, און מסתם זענען אלע נוסחאות זענען אפילו אמת, אבער אבער די די אונז האבן נישט צופיל מער פון רב סעדיה גאון מיט די עצם מימרא, אין סומכין על אגדות, און יעצט זעהן מיר אויכעט ס'איז נישט פשט אזוי ווי אונז מיינען, ער האט געהאט א קבלה אין סומכין על אגדות, ניין ער האט אנגעהויבן קודם האט ער פרובירט צו דעפענדן די אגדה, און ס'גייט נישט, יא, בסדר, איבעית אימא אז אין סומכין על אגדה, דאס איז אונז מכריח. וואס מיינט ער צו זאגן מיט די ווערטער אין סומכין? אז ס'איז אונז נישט מחייב, ס'איז נישט קיין קאוד, ס'איז נישט מחייב. ס'איז שטותים? חס ושלום, ער האט נישט געזאגט קיין ווארט ווארט שטותים, איך וועל באלד צוקומען צו די נקודה, זייער וויכטיג וואס ער האט געזאגט, ער זאגט ס'איז נישט קיין, ער זאגט אזוי, ער זאגט הלכה איז אונז מחייב, ער זאגט אזוי, הלכה איז א קאוד וואס איז מחייב, איך האב געזאגט קלאר, איך ווייס נישט צו דער וואס האט געשריבן די גמרא האט געהאלטן אז עס איז מחייב, אבער פאר אונז ס'איז זיכער אז אונז קיימו וקיבלו, ווי דער רמב ם נעמט אן די הקדמה צו פירוש המשניות, און אזוי די כסף משנה, אונז האבן אונז האבן זיך אונטערגענומען דאס אנצוקוקן ווי א קאוד, א מינוט, יא, יעצט וואס מיינט א קאוד האט מען שוין גערעדט, איך ווייס נישט וועלכע ס'מיינט בכלל הלכה למעשה, בוא נאר זען די נקודה, יא, יעצט, אבער ער זאגט, באלד זען, דו זאגסט שוין פירושים, איך וויל קודם, איך וויל קודם זיך האלטן צו די עצם ווערטער ער זאגט, ער זאגט ס'איז נישט קיין מחייב, אין סומכין על אגדה, אין סומכין על אגדה, לאמיר זען, וואס ס'מוז מיינען איז שוין אינטערפרעטעישאן, איך בין נישט צו צו הערן יעצט דיין דיין פירוש, נישט ווייל איך וויל נישט הערן דיין פירוש, ווייל די ראשונים זאגן פירושים, לאמיר קודם זען וויאזוי זיי האבן עס פארשטאנען, אבער איך זאל נאר זאגן, אזוי האט ער מחליט געווען. רבינו סעדיה גאון, נאכדעם וואס ער האט שוין אוועקגעשטעלט, קודם, בעצם דאס איז נקודה, איינמאל מ'גייט אריין אין אגדה, מ'גייט אריין אין דער וועלט, איז די ווארט שטותים איז א נארישע ווארט, באמת א נארישע ווארט, באמת א נארישע ווארט, כ'וועל באלד מסביר זיין וואס שטותים איז א נארישע ווארט. יעצט, די שטותים איז בדרך כלל דער שוטה, כ'מיין נישט דו, דער שוטה זאגט שטותים ווייל ער. ער קומט מיט זיין premise אזוי צו קוקען אויף דעם, און נאכדעם מאכט ער חוזק. ער כאפט נישט בכלל די גאנצע ענין, ער כאפט נישט, מער וואס ער מעיד אויף די גמרא איז עס מעיד אויף זיין אייגענע טיפשות, אם ריק מכם. איז למעשה, פשט איז אזוי, פשט איז, אז דאס האט רבינו סעדיה גאון געזאגט א עדות, ער האט געזאגט א זאך, אין סומכין דברי אגדה. איז איינמאל רבי סעדיה גאון האט אוועקגעשטעלט די כלל, יא, איז שוין דא precedents צו קענען זאגן אזא זאך, איז די גאונים נאכדעם, די הונדערט יאר שפעטער, די גאונים נאכדעם, גרויסע גאונים וואס זיי זענען בעצם די לעצטע גאונים אבער מבחינת חשיבות, די ראשונים געבן זיי חשיבות, אזוי ווי אז מען זאגט די חשובסטע גאונים, אונז ווייסן ס'איז דא רבי יהודאי גאון, דער בעל הלכות גדולות, דער בעל הלכות פסוקות, לויט די חכמי אשכנז האבן זיי געמיינט אז ער איז דער בעל הלכות גדולות, נישט קיין נפקא מינה, רבי יהודאי גאון איז אזוי ווי דער חשובסטער גאון אזוי ווי. און נאכדעם קומט רבינו סעדיה גאון, יא, און א געוויסע וועג נאכדעם קומט די טאטע און זון, רבינו שרירא און רבינו האי גאון, זיי זענען סוף הגאונים אבער זיי האבן א מורא'דיגע חשיבות, יא, רבינו שרירא רבינו האי גאון, יא, און לאמיר פארשטיין אז די מענטשן שוין פון רבי סעדיה'ס צייטן, אבער אבער זיכער רבינו שרירא רבי האי גאון, וואס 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 אשכנז האט שוין א שטיקל קירבה מיט זיי אויכעט, יא, רבינו גרשון, איז און למעשה. דאס זענען מענטשן וואס לעבן שוין אונטער די מוסלעמענישע הערשאפט, עס איז שוין דא די דת פון Muslims, און די וועלט איז שוין א וועלט וואס וואס איז זייער קעגן הגשמה, די וועלט זייער וועלט יא, איז א וועלט וואס די אראבישע גלויבן ווייסט מען דאך איז אמונת היחוד איז איינע פון די זאכן וואס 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 די אראבישע גלויבן מ'זאגט איז א זאך וואס איז לשבח יא די נקודה אין אמונת היחוד, און אין די וועלט איז ער זיך מתמודד מיט אזעלכע מין זענען זיי זיך מתמודד מיט אזעלכע מיני שאלות יא. און דאס איז די זאך וואס פעלט אויס פאר רבינו סעדיה גאון צו שרייבן א גאנצע ספר אמונה ודעות, יא, זאגט די ערשטע מורה נבוכים אזוי ווי יא, נישט די ערשטע אבער פון די ערשטע, פון די most מפורסמ'דיגע דאס איז איז בעקבות פון רבינו סעדיה גאון זענען געגאנגען אלע גאונים בהמשך, רב שרירא, זיין זון רב האי גאון, אונז האבן שוין געשמועסט רב האי גאון איז געווען ראש ישיבה אין אין סורא און ער איז געווען א איידעם ביי וועם? ביי ר' שמואל בן חפני גאון דער ראש ישיבה אין פומבדיתא, פארקערט רבי האי גאון דער ראש ישיבה אין פומבדיתא, ער איז געווען א זון פון רבי שרירא גאון וואס האט איבערגענומען זיין טאטע בחייו און ער איז געווען א איידעם ביי ר' שמואל בן חפני גאון וואס איז געווען דער גאון אין סורא, so בעצם דארט איז געווען דעמאלטס איז געווען א הארמאניזאציע פון ביידע ביידע institutions סורא און פומבדיתא וואס אסאך מאל געווען מחלוקת'ן, על כל פנים איז סיי די שווער די טאטע מיט די זון האבן אנגענומען זייער שטארק די נקודה אז וואס? אז די יסוד פון פון וואס איז די יסוד פונעם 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 יסוד פונעם סעדיה גאון. דאס איז די יסוד, דאס איז די יסוד פונעם סעדיה גאון. אז וואס? אז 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 מ'קען נישט אפלערנען פון מ'קען נישט אפלערנען פון מ'קען אין למדין מדברי אגדה. יא. יעצט. יעצט און ס'דא נאך תשובות פונעם סעדיה גאון וואס אונז האמיר אויף די נושא. רוב פון די תשובות שטייט תשובה למין אחד, למין מיינט מען צו זאגן ער האט זיך נישט געשלאגן צופיל מיט די נוצרים, הגם ער זאגט יא זאכן קעגן די נוצרים, but but אין Egypt איז געווען נוצרים אויכעט, Coptics יא נוצרים און זאכן, אבער אבער בעיקר וואס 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 ער מיינט מין ער מיינט צו זאגן די קראים, און און מען פרעגט אים אן פון די אלע פלעצער, און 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 דעמאלטס ווערט נתעורר. וואס טוט זיך מיט די ספר שיעור קומה, יא, אונז ווייסן די ספר שיעור קומה איז די ספר וואס לייגט אראפ די אייבערשטער מיט אזעלכע איברים און זאכן וואס א ספר איז נישט, וואס איז נישט אין די גמרא, באט ס'איז געווען א אנגענומענע ספר דעמאלטס, און ער מאכט שוין אוועק אזוי ווי די שיעור קומה, אז זאגט ער אז מיט א שיינע לשון, ואני משלים הדבר על שיעור קומה ואומר כי שיעור קומה לא נתקבצו עליו דברי כל החכמים, פשט איז. חכמים זענען נישט צוגעקומען מיט א געוויסע דעה אחידה וואס די שיעור קומה איז, יא? ברענגט פון אמוראים שיעור קומה אדער מאכט זיך אייגענע? מאכט זיך זיין אייגענע אדער ברענגט פון אמוראים אין שיעור קומה? ניין ניין ניין, ס'הייסט אפישעלי רבי ישמעאל, שיעור קומה הייסט אזוי ווי היכלות פון רבי ישמעאל, ער זאגט ער אויף דעם זאגט רב סעדיה גאון, ס'איז א מהלך, אזא סארט איידיע, יא, האט ער געזאגט, זאגט זאגט רב סעדיה גאון, געב א קוק, אויף די זאך איז לא נתקבצו עליו דברי כל החכמים, ס'איז נישט געקומען פאראייניגונג וואס דאס איז אפילו. און שאינה לא משנה לא בתלמוד, ואיננה דרך שיתברר לנו בה אם מדברי רבי ישמעאל או לא, אבער געבטס א קוק א לשון רבינו סעדיה גאון זאגט וואס שוין אסאך מאל געזאגט זייער וויכטיג צו געדענקן די לשון אויף אנדערע פלעצער, ואילו איש אחד אמרה על שמו, ס'קען זיין איינער האט עס געזאגט על שמו אבער ס'נישט אוודאי נישט רבי ישמעאל אליינס, כמו שנראה רבים מהספרים, ס'זעט אויס אז ס'איז נראה אסאך פון ספרים וואס קרויים בשמות אנשים שלא עשו אותם, ס'דא אסאך ספרים וואס ווערן אנגערופן אויף נעמען פון מענטשן וואס האבן עס נישט געמאכט, יא. אבל חיבורם אחרים אבל חיברם לאחרים ונתנו להם שם אחד מגדולי החכמים כדי לשום שם גדול לספריהם, ס'איז א נארמאלע ערשיינונג, כ'האב אמאל געשמועסט דערפון, אין אמאליגע צייטן איז געווען זייער א נארמאלע ערשיינונג, אפילו תולה באילן גדול ווערט דערמאנט אפילו גמרא אין עירובין אזא מין מושג, יא, ואם כן הוא הדבר אין לי להשיב על זה טענה, דארף איך בכלל נישט ענטפערן, ווער זאגט דיך בכלל ס'הייסט רבי ישמעאל, איך הער, זאגט ער ס'איז בכלל נישט געברענגט אין תלמוד און משנה א זאך, בקיצור, זאגט ער, זאגט ער, ואילו. ווי זאגט ער אויב אונז ווייסן ווען זיכער האט רבי סעדיה גאון געזאגט אז שיעור קומה איז יא רבי ישמעאל, ווייל נישט האבן קיין ברירה זאגט ער וואלטן ווען אונז געדארפט גיין מפרש זיין זיינע ווערטער אלס דרך המשל אז עס זאל קענען שטימען מיט אמונת היחוד, אזוי זאגט רבינו סעדיה גאון יא בנוגע די נושא. און די זעלבע זאך ווען מען פרעגט אן רבי שמואל בר חפני גאון זאגט ער אויך די זעלבע מין תשובות זייער ענליך צו רבינו סעדיה גאון די ווערטער פון רבינו סעדיה גאון. און די זעלבע זאך רבי שרירא און רבי האי גאון זאגן אויך די אלע תשובות מען פרעגט זיי אן די אלע מיני שאלות. איז אבער דא אין רבינו האי גאון רבינו שרירא גאון טאטע און זון אסאך תשובות פון רבי האי אסאך פון רבי שרירא איז ליידער לייגן שוין אביסל מער צו ווערטער כ'מיין כאילו זיי גייען מיט די כלל אבער זיי פעלט שוין אויס אביסל ווערטער זיי זאגן אזוי הוי יודעים כי דברי אגדה לאו כשמועה איז נישט אזוי ווי א שמועה ס'הייסט ס'איז נישט אזוי ווי הלכה וואס איז דורכגעגאנגען מסורת אלא אחד דורש מה שעלה על לבו אגדה איז אז דער מענטש האט דורש געווען מה שעלה על לבו כגון כגון אפשר. ויש לומר, לא דבר חתוך, ס'איז נישט קיין דבר חתוך. קיצור, ער וויל אונז זאגן קודם כל כאפ אז אגדה איז א אנדערע לענגוויטש, אגדה איז נישט הלכה לענגוויטש, הלכה לענגוויטש איז קודם כל ווען א מענטש זאגט זאגט ער האט א מקובל במסורה, וואס מיינט זאגן אלעס יעדע זאך איז מקובל במסורה, מ'זעט דאך קלאר חזל חכמים זענען מחדש זאכן, אפילו וואס זענען מחדש אבער ס'האט א פעטערן א מסורה א קלארע מסורה וואס דארף אויסקומען לויט כאילו כאילו מיט די מיט די מהלכים יא וויאזוי וואס וואס איז א וואס איז וואס איז דא וואס איז דא מ'באקומט שימוש פון די רעבעס. מיט מה שאין כן אגדה, די סיבה וואס אגדה טאקע איז קען מען זאגן אז אין סומכין על אגדה איז, ווייל באמת אגדה איז נישט קיין זאכן וואס מ'האט מקבל געווען במסורה, זאגט ער, און פארשטייט זיך אליינס, אין אנדערע ווערטער אגדה איז זיכער נישט קיין עקערעט זאכן אויף היסטאריע, דאס איז בכלל נישט די נושא אפילו וואס איז אפגערעדט, יא, אבער ער זאגט אבער אגדה איז ניטאמאל זאגט ער א זאך וואס איז מחייב א פונקטליכע געוויסע פעטערן, זאגט ער, אגדה איז בעצם, איך זאג וואס די ווערטער זאגט. לאו כשמועה, ס'איז נישט קיין שמועה, ס'איז נישט קיין אורעל זאך וואס איז באקומען דורי דורות, אלא כל אחד דורש מה שעולה על לבו כגון אפשר ויש לומר לא דבר חתוך, לפיכך אין סומכין עליהם. יא, זאגט ער, זאגט ער אז אז ממילא איז דארף מען זיך נישט סומך זיין אויף זיי, ס'איז מ'דארף זיך נישט אנליינען אויף זיי, עס דארף נישט, מ'דארף נישט נעמען, נארמאל ליינט מען זיך אן, אויף די הלכה ליינט מען זיך אן, און די רבינו סעדיה גאון זאגט אויף די אגדה ליינט מען זיך נישט אן ווייל. ווייל ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין זאך וואס איז געווען דווקא בקבלה, ס'איז געווען זאכן וואס, וואס, וואס איז געווען עולה על לבם, און דאס איז אונז נישט מחייב. זעט אויס אין אנדערע ווערטער, די באדי פון הלכה, וואס, ווי אזוי מ'זאל עס נאר מסביר זיין, ווייל ס'איז דאך שווער, עס איז דא פיל מיט חידושים, אבער ס'איז נישט קיין נפקא מינה, די וועג מ'קוקט עס אן איז, אז דאס איז בעצם די דרך מקובל ביז משה רבינו. פונקטליך די פירוש, דאס איז סתם א שפראך, אבער עס איז מער פון א שפראך, קודם כל ס'איז נישט דא אזאך סתם א שפראך, שפראך איז אלעס, אבער דאס איז די שפראך וואס אונז זאגן מיר, יא, אז אלץ איז, אזוי ווי מ'זאל עס מסביר זיין דא כמה וכמה מהלכים, אבער אגדה איז נישט אזוי, אגדה ביי נעטשער בתחילה איז נישט אזוי, ס'איז, ווי ער זאגט ס'איז נישט סתם רבינו סעדיה גאון האט אפגעמאכט אין סומכין על דברי אגדה, ס'איז דא א סיבה ווייל די עצם מידיום פון אגדה איז אין א אנדערע מידיום בכלל געגעבן געווארן, יא, ס'איז נישט קיין א מידיום פון הלכה, ס'איז בעצם, ס'איז בעצם, אזוי זאגט ער, אזוי זאגט ער. ער האט נאך אסאך אסאך אזעלכע לשונות, איך וויל נישט אריינגיין אין די אלע לשונות, אבער דאס איז בעצם די מהלך וואס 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 ער וואס ער שטעלט אוועק, און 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 באלד יא, איז דאס איז די מהלך פון פון פונעם סעדיה גאון. רבי יהודה הלוי, די בעל די כוזרי, איז דארט אין זיין ספר, אין זיין ספר כוזרי. ווען מען גייט דורך וועגן הגדות, איז איז ער איז אויך מתייחס אין די פראבלעם, יא וויאזוי געבט מען זיך א עצה, איז קודם כל זאגט ער, זייער אסאך הגדות זאגט ער, וואס זעט דאך אויס אז ס'איז כאילו געשען, איז נישט געשען, ס'איז בעצם בחזון, ס'איז בעצם בראייה, ס'איז בעצם, ס'זעט אויס כאילו געשריבן אז וואס אז ס'איז אזוי ווי געשען, יא, ס'איז בעצם בחזון, ס'איז בעצם בראייה, יא, און ס'איז אזעלכע חלומות, אזעלכע מחשבות, אין די לב פון די מענטש וואס ער טראכט אין די אימעדזשינעישאן, אזוי זאגט די כוזרי, די גאונים זענען שוין מציע די זאך, און נאכדעם זאגט ער אסאך זאכן זענען אויכעט צו מחזק זיין די אמונה אין געוויסע זאכן איז איז א חלק פון תחבולה צו מחזק זיין די עם זאגט ער די פאלק, און און אסאך זאגט ער זאכן זענען זענען זאכן וואס זענען יסודות וואס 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 די המון האט נישט קיין שום תועלת, און פארקערט זיי האבן נאר א היזק ווען זיי ווייסן וואס ס'מיינט, מילא דארף מען עס געבן code language אז נאר יחידים זאלן עס קענען פארשטיין, יא, און זאגט ער אין אסאך זאכן זאגט ער. זאגט ער איז זאגט ער און נאכדעם זאגט ער און נאכדעם פירט ער אויס א אינטערעסאנטע אויספיר כאילו ער געבט דיך אסאך tools וויאזוי זיך עצה געבן מיט א מיט א אגדתא גמרא און נאכדעם פירט ער אויס ולא אכחד ממך כ'וועל נישט אפלייקענען פון דיך מלך כוזר ער רעדט דאך מיט די Khazarian קעניג כי יש בתלמוד מאמרים שאיני יכול לבאר לך ביאור מספיק ס'דא מאמרים אין תלמוד וואס איך קען דיך באמת נישט מסביר זיין ואף לא אוכל להראותך איך קען דיר נישט ווייזן אפילו אין וועלכע קאנטעקסט עס איז, איך ווייס אינגאנצן נישט וואס ס'איז, אבער זאגט ער, די זאכן זענען אריינגעלאגן געווארן אין תלמוד זאגט ער, מוז אפילו נישט מיינען אז דא עפעס איך ווייס וואס א meaning אויף דעם זאגט ער, נאר וואס דען ס'איז אריינגעגאנגען אין תלמוד דורך די תלמידים וואס האבן זיך משתדל געווען אפצוהיטן אויף די כלל וואס זיי געהאלטן אין זייערע הענט אז אפילו שיחת תלמידי חכמים צריכה לימוד, ומאוד היו נזהרין לא לומר דבר שלא שמעו מרבותם, והשתדלו לומר כל מה ששמעו מפי רבותם, און מה ששמעו מרבותם זהירין לאומרו בלשונם ממש, אפילו לא הבינו משמעו, אמאל האט מען אפילו נישט פארשטאנען, אבער זיי געוואוסט דאס האט מען איבערגעזאגט אזוי אזוי האט דער רבי געזאגט האט מען אריינגעלייגט, ואז היו אומרים כך שמענו וקיבלנו, ויתכן כי לרב היתה בזה כוונה שנאמר לתלמידיו, און ס'יתכן נישט אויכעט, יא ווען אזוי אזוי איז אנגעקומען צו אונז. דאס איז נאך אזא פלאן וואס דער רבי יהודה הלוי דער כוזרי געבט שטעלט אוועק צו די זאך, שטעלט אוועק צו די זאך. און די אבן עזרא האט אויך א אריכות וועגן דעם כמה פעמים וואס ער רעדט ער רעדט ארום פון די זאך, אבער אבן עזרא געבט א warning, א געוויסע warning, ער זאגט זאלסט וויסן, זאגט ער אז די אז די די חכמי די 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 גאוני בבל זאגט זענען נשפע פון די פון די ישמעאלים אין זייער סביבה, אזוי זאגט ער אזוי ער ווארפט אריין א ווארט אזוי ווי כאילו אז אז זאגט ער אז אז זאגט ער און ער זאגט אז און און ער געבט אפילו ביקורת אויף זיי, און ער רעדט פון א מענטש וואס האט פארשטאנען צו די זאך יא, ער האט ביקורת ער זאגט אז. זאגט ער, וואס זיי טוען אסאך מאל איז אז זיי זענען משלב, משלב, בעיקר האט ער טענות אויף שמואל בן חפני מיט רס"ג, אז זיי זענען משלב אין זייערע פירושים אויף די תורה מיט חכמות חיצוניות, און זאגט דער אבן עזרא והרוצה ללמוד חכמות חיצוניות ילמדו מספרי אנשי תכונות, וואס וואס מישט מען דא אויס די תורה מיט די חכמות חיצוניות, ער איז נישט קעגן חכמות חיצוניות די אבן עזרא יא, ער איז א גרויסע איש מדע אבן עזרא, אבער ער זאגט אבער איך אריין קוקן אין זייערע אייגענע ספרים אזוי ווי די רשב"א זאגט מה לך ל ווען מ'גייט צו זיי וואס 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 שוין על כל פנים איז און איז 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 דאס איז די אבן עזרא יא למעשה. למעשה איז מ'קען מ'קען דורכגיין די יחס פון אלע ראשונים, אבער למעשה די רמב"ם, יא די רמב"ם וואס איז ממש א product פון געשמועסט, די רמב"ם איז א איז א המשך פון ספרד, און די רמב"ם זאגט, די רמב"ם פירט טאקע אויס אין די באקאנטע בריוו זאגט די רמב"ם, אין די בריוו אגרת הרמב"ם, זאגט די רמב"ם אין מקשין באגדה וכי דברי קבלה הן ומילי דסברא, און כל אחד ואחד מעיין בפסוק מה שיראה לבו, ואין בזה לדברי קבלה, זעהן מיר יעצט נישט אן אייגענע זאך, דאס שטייט שוין אין די גאונים, ולא אסור ולא מותר ולא דין מן הדינים, לפיכך אין מקשין בהם, שמא תאמר כמו שיאמרו רבים וכי דברים שבתלמוד אתה קורא אגדה, וויאזוי קענסטו זאגן זאכן וואס שטייט אין די תלמוד, מילא זאכן אינדערויסן פון די תלמוד די ספרים חיצוניים רופסטו אגדה, הן, כל אלה דברים כיוצא מאגדה הם מענינם בין שכתובים בתלמוד בין שכתובים בספר דרשות בין שכתובים בספר אגדה, ס'איז נישט קיין נפקא מינה וואו ס'שטייט, ס'ווענדט זיך די תוכן פון די זאך, די תוכן פון די זאך איז אגדה, זאגט די רמב"ם די נקודה. יא, יעצט מצד שני איז דא די יחס פון די חכמי אשכנז, די חכמי אשכנז, חכמי אשכנז איז זייער יחס, מ'קען מאריך זיין אבער מ'זעט עס אין רבינו תם און די אנדערע בעלי התוספות, ביי זיי איז די אגדה די זעלבע level ווי הלכה, נישט קיין שום נפקא מינה, זיי זעען נישט די חילוק פון אגדה און הלכה. זעה נישט די חילוק פון אגדה און הלכה. און למשל רבינו תם ווען ער שרייבט ווען ער וויל ארויסברענגען ווער קען פסק'ענען נישט זאגט רבינו תם דא די רשימה פון ספרים וואס מען דארף קענען וכל שאינו בקי בסדר רבי עמרם ובהלכות גדולות ובמסכת סופרים ובפרקי דרבי אליעזר ובדרבה מדרש רבה ובתלמידים ובשאר ספרי אגדה אינו להרוס דברי הקדמונים ומנהגם יא כי יש עליהם לסמוך דברים שאינם מכחישין תלמוד שלנו אלא שמוסיפין והרבה מנהגות בידן על פיהם. בקיצור ער זאגט אז די חכמי אשכנז די רבינו תם. מיין טעם. דער רמבן איז אייביג כדרכו אין ביטווין, מצד אחד זאגט ער איני מאמין בדברי אגדה געוויסע אגדות, און אויף אנדערע אגדות נעמט ער יא זייער שטארק סיריעס אזוי ווי די זאך, יא, ס'איז דא אזוי. איך וויל נאר פארליינען א לשון פון רבי שייע דיטראני וואס ער איז אויך פון די בעלי התוספות ווייל ער האט געלערנט אין צרפת אבער ער איז אין איטעלי, איז פשוט וואס איז נוגע ביי אונז אין די סוגיא, איז ער זאגט דארט די תוס' רי"ד זאגט ער, ער ברענגט אונזער גמרא זאגט ער, כאלה ימצא בדברי רבים ד, אה ס'איז קודם ער שטעלט אוועק, זייער שיין אבער נישט קיין צייט אריינצוגיין, ער שטעלט אוועק אז, ער זאגט עס איז דא כל מיני סיבות אז חזל זאגן אגדה, זאגט ער קודם כל איז דא אזעלכע אגדות זאגט ער סתם דרך גוזמא. סתם דרך גוזמא, זאגט ער, און ער ברענגט כמה מקורות לחזל דרך גוזמא. און זאגט ער, און וואס פשט דרך גוזמא? שדרך בני אדם לדבר כן, מענטשן רעדן אזוי, ס'איז איין זאך. צווייטנס זאגט ער, ס'איז דא זאגט ער מדרשים זאגט ער, וואס די כוונה פון די פסוק, די כוונה פון די חכמים בכלל נישט צו זאגן אז דאס איז ט, שכוונת חכמים בין לדרוש המקרא בכל ענין שיכולין לדרוש, כפרשת שופטי סלה. יא, זאגט ער, זאגט ער וואס איז מין מהלך איז דאס? ווייל לכאורה איז נאר דא איין מינינג אין א מענטש'ס דיבור, יא? ואל תתמה זאגט ער, זאגט ער, אלא תראה רוב פעמים אפילו הדיוט אחד מדבר דבריו מורכבים שיש להם שניים פנים, אפילו מענטשן זאגט ער, איז אויב אזוי זאגט ער כל שכן דברי חכמה שנאמר ברוח הקודש, אז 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 וואס? אז ס'האט פיל מיט משמעות'ן, ס'איז בכלל נישט קיין אינטערעסאנטע זאך, ס'האט פיל מיט משמעות'ן, אבער אבער. ס'איז פאראן עימיצער וואס איידענטיפייט די בעלי המימרא אז ער רעדט מער זיין. נישט אין די ראשונים, נישט אין די ראשונים, נישט אין די ראשונים, שפעטער אין די אחרונים, על כל פנים, און נאכדעם זאגט ער, נאך א זאך זאגט ער, איז דא אסאך מאל זאגט ער פשוט פאר, אסאך מאל זאגט ער די חכמים געווען אזוי אנגעשטרענגט, מען האט געלערנט אזויפיל זאכן, און מען האט געדארפט מאכן אביסל איזינעס, אדער אנפאנגען לפתוח את הלב זאגט ער, און דאס ווייסט דאך נישט יעדע מימרא אויף ווען ס'איז געזאגט געווארן, יא אזא מילתא דבדיחותא זאגט ער, די אבסורדנעס פון די זאך, זיי האבן זיך ליב געהאט אזוי ווי זיין יצירתי, און אזוי ווי אראפלייגן זאכן, און שוין. אקעי, סאו למעשה, למעשה ביי אונז אין די סוגיא, ביי אונז אין די סוגיא, איז די אונזער סוגיא איז א שווערע סוגיא, און איז דא די באקאנטע, אונז ווייסן דאך אז ס'איז געווען די גרויסע מערכה פון די רשב"א, און די רשב"א, די צווייטע מערכה קעגן די מורה נבוכים און קעגן די לימוד פילאזאפיע, און דעמאלטס האט רבי ידיה הברדושי געשריבן א מכתב התנצלות זיך אנצונעמען אויף די פילאזאפיע צו די רשב"א, אין תשובת הרשב"א חלק א' סימן תי"ח, באקאנטע תשובה פון, באקאנטע, דארט איז געדרוקט תי"ח איז די תשובה פון ר' ידיה הברדושי צו די צו די רשב"א, יא, דארטן איז אזא כתב התנצלות ווערט עס אנגערופן, זיך אנצונעמען די פילאזאפיע, זייער אינטערעסאנטע מכתב, ווער ס'האט נאכנישט געליינט איז עס כדאי צו ליינען, וויאזוי ער טענה'ט אזוי ווי ער גייט אדורך די השתלשלות ווער ס'האט אריינגעברענגט פילאזאפיע, און אלע גאונים אזוי געווען רבינו סעדיה גאון, ער גייט דורך די גאנצע סדר פון די גאנצע זאך, דער רמב"ם וואס דער רמב"ם'ס ארבעט איז געווען, און דארטן דארטן זאגט דער ברדושי ווען זיי קומט צו ווען ער קומט צו אונזער סוגיא, ווען ער קומט צו אונזער סוגיא, אונזער סוגיא אין בבא בתרא, איז איז אויף דעם זאגט ער, זאגט דער ברדושי זאגט ער דארט אז. זה המאמר בוודאי יש לו סוד וצריך פירוש, כי לא יתכן להאמין שאבות הקדושים במערת המכפילה ובבית עולמים ינהגו אלו מנהגים הפחותים והכרחים לנו בעולם הזה, וכן נראה לי שאותו מאמר כולו משל, גוט ער זאגט ס'איז א משל, ס'איז אויך איינע פון די טעקניקס פון די גאונים זאגן אז מ'דארף זאגן ס'איז א משל, געוויסע פעלער זאגן ס'איז א משל, זיי געבן כללים ווען מ'זאגט משל און ווען נישט. די אמת איז אז דער רי"ף, רבי יצחק אלפסי, אין תשובת הרי"ף, אין סימן שי"ג, פרעגט אים איינער אן שאלה ההוא מעשה רבי בנאה דהוה מציין מרעתא, מאי עבד ומאי הוה חזי? וואס גייט דא פאר? אזוי איינער פרעגט א גוטע א גוטע שואל זאגט ער וואס גייט דא פאר? תשובה, רבי בנאה הוה עסיק בציון מרעתא כי היכי דלפרסם מקום טומאה דליבדלה כהנא, והאי מעשה דאיתמר בחלום ראותו ולא במראית העין. אזוי זאגט דער רי"ף, רי"ף, קורץ און שארף, תשובה, געענדיגט. די רמב"ם זאגט אויף אסאך זאכן. יא, יא, די רמב"ם איז נישט קיין חדש בכלל אין די נושא, די רמב"ם סך הכל פאלאוט די דרך פון די אנדלוסים זענען זייער שטארק מיט די נקודה, יא, און זאגן די נקודה. די כפתור ופרח ברענגט א ראיה, זאגט די כפתור ופרח, ווייל אויב נישט, זאגט ער, דאס הייסט ס'איז נישט געווען פארדעם קיין מערה מערת המכפילה, ס'איז נישט געווען קיין זאך, געווען קיין בילדינג זאגט ער. די בילדינג וואס איז יעצט דא איז פון העראד'ס טיימס. גוט, דאס פרעגט ער, ער פרעגט, ער פרעגט ס'איז יש לתמוה הוסבה המערה מרובה ריבוי גדול מקובל שמבנין שלמה עליו השלום, אם כן, למה צריך לציין, זאגט ער, די גאנצע זאך זאגט ער סתם א חלום זאגט ער, די גאנצע זאך איז סתם א חלום, אזוי זאגט די כפתור ופרח וואס ער איז געווען א מומחה אין דזשיאגרעפי, די ערשטע די ערשטע ראשון וואס טוט דורך די דזשיאגרעפי פון די פלאץ, שוין, איז ממילא דאס איז זייער פלאן ווי זיי קומען צו די סוגיא, יא. בעצם איך וויל אביסל, איך וויל נאר צולייגן דא איין ווארט און נאכדעם גיין צו די צווייטע חלק פון יופי, מיר זעהן וויפיל וויפיל מ'וועט רעדן, שוין. און למעשה איז אזוי, למעשה איז, אזוי איך האב אזוי איך האב פריער געזאגט, מ'דארף כאפן א געוויסע נקודה, מ'דארף כאפן א געוויסע נקודה, יעדער האלט די זעלבע זאך, דאס וויל איך ארויסברענגען, אמת'דיג יעדער האלט די זעלבע זאך, שטארק מאל יעדער האלט די זעלבע זאך, וואס הייסט יעדער האלט די זעלבע זאך? מ'קען זיך נישט דינגען מיט די גאונים, ווען די גאונים זענען די וואס געבן אונז איבער די גמרא, די גאונים זאגן אונז אז זיי ווייסן פאר א פאקט. אז די זאכן פון אגדה איז נישט געווען מקובל דורי דורות, זיי זאגן זיי ווייסן פאר א פאקט אז די זאכן פון גמרא איז נישט געווען אזוי ווי די זעלבע זאך ווי הלכה, נישט נאר וואס זיי ווילן מכריח זיין וואס אנצונעמען, זיי פארציילן אז עס איז געווען א אנדערע מין וועג, יא, און ס'איז טאקע א אנדערע מין וועג האבן געשמועסט, ווייל האבן געשמועסט, איך וויל ארויסברענגען, אין סומכין על אגדה, יא, איז בעצם, מ'זאגט, א געוויסע החלטה. אין סומכין על אגדה, ווייל איך ווייס נישט א סומכין הלכה כאילו אז איך די אמוראים האבן געהאלטן אז איך דארף זיך אננעמען זייער הלכה, איך ווייס אויך נישט, אבער אונז איז סומכין הלכה אין סומכין על אגדה. ס'איז נישט אזוי מ'מיינט אסאך מאל מענטשן קוקן אן די חכמי אשכנז זענען געווען פרימיטיוו, אזוי ווי ער זאגט, זיי האבן געגלייבט אזוי פרימיטיווע זאכן האבן זיי געגלייבט אין די האבן זיי געגלייבט אין די נושא, ס'איז נישט וועגן דעם. די חכמי אשכנז האט גארנישט צו טון מיט פרימיטיווישקייט, האט גארנישט צו טון מיט דעם. ס'איז סך הכל א דעסיזשן, ס'איז נישט אזוי ווי זיי גלייבן. זיי האבן געמאכט א דעסיזשען אז דאס גייען זיי, זיי קאודיפייען יא די אגדה, זיי ווילן נישט האבן אז אזוי ווי א חלק פון ש"ס איז יא מחייב, דער אמת איז אז מען טראכט אריין מסורה מאכט נישט קיין סענס, וואס זאל זיין א נפקא מינה פון דעם און דעם, סאו דארף די גוים אנקומען מיט א גאנצע מין תורה אז דאס איז אביסל א אנדערע מינע מידיום, דאס איז יא מקובל נישט מקובל, כאילו יעדע הלכה איז יא מקובל איז אויך נישט אזוי, יא סאו מילא די חכמי אשכנז זאגן. עשה כל הש"ס ככדור אחד, אזוי אין אגדה אויך, איז נישט דא אזא זאך, יעדע זאך איז א קאוד. מיינט צו זאגן אז זיי האלטן יעדע מעשה געשען? ניין, די זעלבע וועג ווי די חכמי, וויל איך ארויסברענגען ווי די זעלבע וועג ווי צו פארשטיין מיר, רבינו סעדיה גאון עפענט עס אויף בעצם צו א געוויסע נקודה, און דאס איז בערך די עומק, נאר מ'דארף עס אזוי ווי, די נקודת הדברים וואס מ'האט געשמועסט איז, אז קודם כל א', אגדה קומט נישט פארציילן קיין היסטאריע, ס'איז נישט קיין מעשה, ס'איז קיין זאכן, דאס איז א', ווער ס'פארשטייט נישט די משפט, פארשטייט נישט, בעיקר וואס איך וויל ארויסברענגען איז, פארשטיי, אגדה איז נישט הלכה'דיגע שפראך, ס'איז נישט פשט אגדה נעמט מען נישט אן, איך וויל ארויסברענגען א נקודה, ס'איז נישט אז אונז נעמען נישט אן אגדה, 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 אגדה איז נישט, אגדה איז נישט, אגדה איז נישט רולס, מטבעה, אגדה איז רעיונות, אגדה איז פרינציפלס, אגדה איז פרינציפלס, ס'איז נישט שייך צו זאגן אזא זאך, א פרינציפל ביסודו איז נישט א רול, נישט קיין כלל, דאס איז בעצם די נקודה, איך וויל ארויסברענגען, פארשטיי אז ס'איז א אנדערע מידיום, ס'איז א אנדערע מין וועג פון רעדן, אז דו קענסט נישט די אגדה'דיגע שפראך, א געוויסע מין וועג, אין דעם האבן די חכמי אשכנז נישט אזוי פארשטאנען, זיי האבן גענומען די אגדה אלס די זעלבע שפראך פון הלכה, און אזוי האבן זיי נישט פארשטאנען וויאזוי קענסטו אפטיילן, האבן זיי געזאגט ניין, אלעס אלעס אונז מחייב, און ממילא זיי קענען פרעגן אזא מין שאלה, אז די גמרא זאגט אויף וואס אז א מענטש דארף זיך גיין לאזן הרג'נען יפיל עצמו לכבשן האש און נישט צו מבייש זיין יענעם, און ווען פרעגט אבער התוס' יהרג ואל יעבור נאר די שלש עבירות חמורות, זאגט די מאירי יא, ער מיינט נישט בדרך הלכה, ער מיינט בדרך אגדה. אבער די בעלי התוס' זיי זעהן אלעס אין די זעלבע מין שפראך אזוי ווי די זעלבע מין שפראך, א זעלבע מין שפראך גייסטו מיר זאגן א געוויסע נייע זאך אז דארט ווי מ'רעדט פון אגדה איז נישט די זעלבע זאך ווי הלכה, וואס עפעס? וואס איז א נפקא מינה? אלעס אלעס דארף מען אננעמען, אלעס נעמט מען אן, יא? רבינו סעדיה גאון בעצם וויל ארויסברענגען, ס'נישט אזוי ווי אונז מאכן סתם א דעסיזשען ווי איך האב געזאגט פריער, און ס'פארלאזט זיך שוין אגדה. זיי ווילן ארויסברענגען אגדה מתחילה ביסודו די אגדה פארוואס? אונז האבן געשמועסט, אונז האבן געשמועסט דערפון ביים שיעור, האבן גערעדט, די הלכה, די רולס זענען די גבולות, די אגדה איז פארקערט, די אגדה איז די פלאץ וואס איז דא די פרידאם פאר די מענטש, די יצירה פון די מענטש, דארט קומט אריין די מענטש, די מענטש שווימט, די מענטש קומט ארויס זיין אייגענארטיגקייט, ס'קען נישט זיין קיין מחאה, ס'איז א סאבדזשעקטיוו זאך, ס'איז פאר יעדעם איינעם, יעדער איינער האט זיך זיין וועג ווי אזוי ער קאנעקט זיך צו דעם, יא, יעדער האט זיין וועג, יא, ס'איז נישטא קיין איין וועג, ס'איז נישטא אפילו איין, נישטא אזא זאך איין וועג אויף אזא מין נושא, יא, על כל פנים. איז אבער דאס איז די דאס איז די ערשטע געדאנק וואס איך וואלט ארויסברענגען בנוגע די נושא פון דאס. יעצט וויל איך רעדן אפאר מינוט וועגן יופי, מיר זעהן וויפיל מינוט ס'וועט אנקומען, און מיט דעם קען רעדן. אבער אה. יא, סאו איך וויל ארויסברענגען, איך ווייס נישט וויאזוי צו פארשטיין, אבער איך וויל ארויסברענגען די נקודה אז ס'איז פונקט פארקערט, די אמת איז, אונז האבן שוין זאכן געשמועסט, די אמת איז, כאילו די אויפגעקלערטע נארמאל מיינט אזוי ווי ער זאגט אה אז ער קאנעקט זיך מער צו די פילאזאפישע וועג וואס די אמת איז און דאס, און ער קאנעקט זיך נישט צו אגדות און זאכן, באט איך מיין אז עניוואן וואס לערנט פילאזאפיע ווייסט אז צום סוף האבן פילאזאפן געפעלט, די ענד אוו די דעי איז אז כאילו אלע אמת'ן זיי האבן מברר געווען, און זאכן פרעגט מען שפעטער אפ און דאס, איך מיין א מענטש זוכט אנדערע זאכן אין לעבן, א מענטש זוכט נישט די פילאזאפיע אין לעבן, א מענטש זוכט אין לעבן זוכט א מענטש האבן סדר, ער זאל פארשטיין, ער זאל קענען לעבן אן קיין פחדים אן קיין זאכן, און וועגן דעם איז. וויאזוי מאכט מען סדר? דורך סיפורים, יא, דורך סיפורים, נישט סיפורים אז מיינט כאילו, אזוי ווי אלע זאגן, ס'איז נישט פשט אז די רוים, די גריקס האבן געגלייבט אין זייערע מית'ס, ס'איז א קלארע ראיה זיי האבן נישט געגלייבט אין זייערע מית'ס, אבער זיי האבן געלעבט מיט די מית'ס, פארוואס? ווייל דאס איז די בעסטע וועג, די פאנקשענעל בעסטע טול וויאזוי צו מאכן סדר אין לעבן, ווער ס'פארשטייט עס, פארשטייט אז. אויב אזוי פארוואס ביסטו ביזי? ניין מ'דארף וויסן די אמת וואס די אמת וואס אמת וואס א חילוק אונז ווייסן קיינמאל נישט וואס די אמת איז עניוועיס יא? און אויב דאס קומט צו צו וואס די אמת איז זאגסטו עס איז גארנישט דא אזוי זענען די פילאזאפן אנגעקומען צום סוף וואס איז די פוינט? אבער די פוינט איז נישט זאלסט מיינען די אגדה אה ס'גייט מיר יעצט ממציא זיין סיפורים ניין פארשטיי די סיפורים זענען א טול ס'איז א טול ס'איז נישט ס'איז נישט די סיפורים פאר זיך ס'איז א טול ס'איז א פאנקשען צו קענען לעבן צו קענען לעבן קענען עקזיסטן קענען האבן מינינג אויף זאכן יא דאס איז די טול. ס'איז נישט אויפגעקלערט נישט צו נוצן טולס, ס'איז פונקט פארקערט, ביז די גאנצע צייט וויסן די אמת, די אמת, קיינער ווייסט עניוועי נישט וואס די אמת איז, קיינער ווייסט נישט וואס די אמת איז, כי לא יראנו האדם חי, קיינער ווייסט נישט וואס די אמת איז, איז דער מושג פון שטותים מיינט, ווען ער מיינט אז מען זאגט א סיפור מיין איך פארצייל דיר עפעס א מעשה, ס'איז נישט קיין מעשה, לערן דיך אויס א אנדערע שפראך אינגאנצן, ס'איז א, דו ווייסט, יעדער לעבט אזוי, מיר האבן אמאל געשמועסט, דער גרעסטער פרייער מענטש וואס צו זעהן אין ארץ ישראל להבדיל כ'געב א דוגמא, ער זעהט ס'קומט צו זיין טאטע איז אוועק, שטייט ביים ציון זאגט און זאגט אבא תזכור לנו די געדענק פון שטייט א מינוט צוריק זאגסטו ביסט א עיטיאיסט שטויות מענטש ער קען ער קען זאגן איז א עיטיאיסט און באמת ער גלייבט אפילו נישט זיין טאטע דאס אבער פארוואס דעמאלטס פארציילט ער די מעשה ווייל ווען ער פארציילט די מעשה מיינט ער נישט צו פארציילן די מעשה אז די אמת אזוי אבער דאס איז א חלק פון די וועג וויאזוי א מענטש האט קאנעקשאן א חלק ווי א מענטש לעבט אויף זאכן מען דארף אויפהערן צו מיינען אז זיי זענען אזוי אמת'דיג, זיי נישט אזוי אמת'דיג, נישט ווייל מ'זאל נישט זיין אמת'דיג, אוודאי דארף מען זוכן די אמת, אוודאי דארף מען זוכן די אמת, יא, באט דאס איז נישט די פוינט, די פוינט איז צו פארשטיין אז ווען מען פארציילט א מעשה מיינט נישט די מעשה, מען האט גארנישט. מען טאר נאר נישט מיינען ס'איז עכט. בסדר, סאו דאס איז אייביג די סכנה, דאס איז אייביג די סכנה, די סכנה וואס געשעט איז א מענטש קען מיינען אסאך מאל ס'איז עכט זאכן, ממילא קומט ער צו צו מזלזל זיין אין חזל, די רמב ם רעדט דאך אויך אין די הקדמה. וואס געשעט אסאך מיט די מענטשן, אדער איז ער מזלזל חזל, אדער איז ער מזלזל אין, אדער מזלזל אין די אגדות חזל, אדער מזלזל אין די תורה, יא, דאס איז בעצם די צוויי אפשענס וואס געשעט, יא, ער פארשטייט נישט אז עס איז א דעליקעט זאך, דער רמב ם'ס פלאן איז געווען צו מאכן א ספר אויף אגדות, דארט איז ער נישט אנגעקומען צום סוף, יא, יעצט, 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 א מינוט, א מינוט. כ'האב געזאגט נישט לייביש, די פילאזאפן, אסאך גרעסער פון לייביש, זיי. זיי זיי זאגן אזוי ווי זיי זיי רעדן דיך איין אז ווען דו וועסט זיין קאנעקטעד צו די אמת וועט עס זיין די איידיעל לייף, צום סוף קומען זיי אן זאגן זיי אז ביי אלעס וועט מען רעדן באופן פון שלילי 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 שלילי, און וואס וועט מען אנקומען דארט? מען וועט אנקומען אויך אז צום סוף ווייס איך גארנישט יא, סאו סאו ממילא איז די תשובה אויף דעם איז נישט אה סאו אלא מאי איז וואס? זאל איך יעצט זאגן ליגנט? ניין, די תשובה איז ס'איז דא נאך שפראכן וויאזוי צו לעבן, מיין נישט אז די שפראך איז ווען איך זאג עס, אויב די טול ארבעט, יא זיך ארויסברענגען, טאמער למשל ס'ארבעט, טאמער ווען דו זאגסט למשל, איך וויל נישט געבן קיין דוגמאות, איך וויל נישט פוגע זיין געוויסע מענטשן, אבער געוויסע אמונות ארבעטן, טאמער ס'ארבעט יא, איז איז דאך א מורא'דיגע זאך, וואס זאגסטו ס'איז נישט אמת, די גאנצע זאך פון די מענטש איז צו דערציילן א גאנצע צייט סיפורים און א גאנצע מעשה זיך געבן סדר אין קאפ, יא? וואס האט עס צו טון מיט די אמת? זייט ווען דארף זיין אמת אמת? ס'איז א טול, די סיפורים איז א טול, ס'ווענדט זיך וויאזוי דו קוקסט אן די פאנקשען, די פאנקשען, די פאנקשען. ניין, ניין, ווייל, ווייל, ווייל ס'איז פשוט נישט אמת אז דער פילאזאף האט נישט קיין מעשה ער מאכט אויך אויף. ער לעבט מיט סיפורים, מען קען נישט לעבן אן קיין סיפורים, ס'איז נישט מעגליך צו לעבן אן קיין סיפורים. צום סוף וועסטו זען, האב איך געזאגט אז דער פרייע איד שרייט אויך, טאטע געדענק מיר און דאס, ס'איז נישט מעגליך אנדערש. ס'איז נישט מעגליך אנדערש, ס'איז נישט מעגליך צו לעבן אין די וועלט אן קיין סיפורים. פארוואס? ווייל ס'איז אוממעגליך, ווייסט פארוואס ס'איז אוממעגליך? ווייל דו טראכט אריין, שטעל דיך פאר דו דארפסט אויפמאכן אלע סיפורים, דו כאפסט נישט, אונז קומען שוין אויפגעבויט אויף הונדערטער זאכן סיפורים, און אזוי האבן אונז מנוחה, ווייל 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 אויב נישט, שטעל דיך פאר איך דארף אליינס מחליט זיין אויף אלע ריזיגע שאלות פון וועלט, אלע שאלות, פעין, וויאזוי מען מתמודד מיט פעין, וויאזוי מען מתמודד מיט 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 פארלירן געלט, וויאזוי מען מתמודד מיט כל מיני זאכן, ס'איז נאר אונז קומען שוין מסודר אריין אין די וועלט, די וועלט האט מעשות. יעצט אמאל זאל ער נישט מודה זיין, העט ער זאגן, נע, די מעשה וואס דו גלייבסט גלייבט ער נישט, האט ער א אנדערע מעשה, ווען ער האט נישט קיין מעשה, האמת, איך וויל פרעגן, וואס טוען די אלע מענטשן ווען מען האט אזויפיל געלט, יא, אין די גוי'אישע וועלט, וואס איז סוף, וואס טוט מען מיט די געלט? סוף וואטשט מען מאוויס א גאנצן טאג, וואס איז מאוויס? אמת'ע מעשה? ניין, אבער ס'איז א חלק, אבער די גאנצע לעבן איז פארנומען מיט אויפמאכן מעשות, אבער האסט א פראבלעם מיט מעשות, אונז האבן מעשות, אונז האבן די גמרא, נאך פאר זיי האבן די אלע זאכן, יא, האבן אונז האבן אונז א גאנצע צייט סיפורים וויאזוי צו לעבן מיט סיפורים, נאר וואס דען, מ'טאר נישט נעמען די סיפור פאר איינער, להבדיל, כ'גיב נאר א משל, להבדיל איינער וואטשט א זאך, מיינט אז ער האלט עס טאקע אמת? ניין! אבער ער ווערט נתרגש פון די שיינקייט פון די מעשה, וויאזוי די מעשה האט איבערגעזאגט, די מעסעדזש וואס די מעשה האט, ווייסטו די אימפעקט האט אויף א מענטש'ס לעבן די אלע זאכן? וואס איז אנדערש פון דעם? אבער ניין, ווייסטו וואס? ווייל עס האט א לעוועל וואס הייסט דת, רעליזשען, האט ער איטס זיין פערסענעל פראבלעם, ער פראדזשעקט זיינע פערזענליכע, זיין פערסענעל פראבלעם, ער פארשטייט נישט, ער פארשטייט נישט די מורא'דיגע יופי, זיי זאגן די גאונים, מ'איז געזעצן אין בית מדרש, אסאך מאל געווען אנגעצויגן די גמרא, האב איך געזאגט לאמיר אביסל ארויסגיין, לאמיר אביסל שפאצירן אביסל אין דמיונות, לאמיר זאגן איידיעס, לאמיר זאגן מעשות, איך שטיי אין טבריה, איך שטיי דארט, ער גייט אריין די גמרא. און דער טיפש נעמט עס נאכדעם אן, אה, ס'איז א אמת'ע מעשה, ס'איז אזוי געווען, און ער פרעגט נאכדעם קשיות, וויאזוי קען זיין, וויאזוי קען דאס. ס'איז מחזק אביסל מיין טעאריע, די דראמא. אמת, באלד רעדן פון דיין טעאריע. באלד רעדן ביטע. אז ס'איז א דראמא. ביטע, בסדר. דיראמא, דיראמא. יעצט, יעצט, יעצט. דיראמא, דיראמא. פארשטייט זיך אליינס אז די זאכן זענען דקות'דיגע זאכן, און און. און מען קען אויך זיין אזוי ווי א טיפש און אביוזן ווערטער וואס איך זאג אויך, דאס איז אויך שייך אזא זאך, יא, טאמער מען פארשטייט נישט, ס'איז אלץ, באמת ס'איז טאקע אזוי, באמת, ווייל די גאנצע זאך איז, בעצם דאס זאגט בעצם, בעצם דאס זאגט די כוזרי צום סוף, צום סוף, אסאך זאכן שטייען אין חזל וואס זיי האבן פארשטאנען שיחות תלמידי חכמים צריכה לימוד, און נישט אייביג האבן זיי געוואוסט צו טאקע וואס האט געמיינט דער לימוד, קודם איז אריינגעלייגט, זיי האבן געהאט א שטארקע הערצה אויף זייערע רעבעס, און נישט אייביג פארשטייט מען, אמאל פארשטייט מען יא, פארשטייט מען נישט, אבער לאמיר זיך נישט פאפן. די טיפשות צו טראכטן אז מ'רעדט דא אויף אזעלכע מענטשן, ווער ס'האט געלערנט ווער ס'לערנט אביסל גמרא און ווייסט אז וואס הייסט אביי און רבא, וואס הייסט רב הונא רב אשי, וואס הייסט וואס הייסט זייערע סברות זאגן הלכה, פלוצלינג זענען געווארן די מאוסט תמימות'דיגע מענטשן וואס יעדע יעדע קליינע אונטער חכם היינט ווייסט עס צו שמייכלען און זעט דאס, אבער זיי האבן נישט געכאפט דאס, ניין? ס'איז אזא מין טיפשות צו טראכטן אזוי, ס'איז א פשוט'ע טיפשות, יא? אלא מאי, עפן דיך אויף דיין קאפ. עשה לבך חדרי חדרים, ס'איז דא געוויסע ארט ווי דו פארשטייסט נאכנישט, יא, זיך אנפאנגען אויסצולערנען, ס'איז געוויסע מין ארט, געוויסע מין סיפורים, וואס מיינט סיפור, חזל, ס'דא אזויפיל כללים, מען קען רעדן פון כללים, וואס ס'מיינט, און אפשר זיך עפענען צו דער וועלט, עסטו זען ווי גוט ס'איז צו לעבן מיט די סיפורים, יא, ווי וויכטיג ס'איז פאר א מענטש צו האבן די סיפורים, וויפיל שלוות החיים ס'ברענגט די סיפורים, יא. יעצט זאג נישט אז, אבער, אבער דאס איז די, יעצט, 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 אסאך מאל, וואס איך וויל ארויסברענגען, וואס געשעט איז, ווען מען, ווען, דאס איז די, מען דארף אבער וויסן, חזל ווייסן זיי צאלן א פרייז, איך האלט עס קלאר, איך בין זיכער זיי ווייסן זיי צאלן א פרייז, מיט דעם זיי ברענגען אזויפיל סיפורים ווייסן זיי אז דא מענטשן וואס וועלן בלייבן מיט די סיפורים, און זיי האבן זיי געמאכט א חשבון, זיי האבן געזאגט נאך אלץ לוינט זיך עס, עס איז נאך אלץ זייער וויכטיג. ס'איז נאך אלץ זייער וויכטיג, זייער וויכטיג פאר די מענטש, מיט די אלע זאכן, ס'קען ארויסקומען א הפסד, אייביג איז דא א הפסד ס'קומט ארויס, סאו וואס איז דאן די עצה? אז וואס? אז מ'זאל זאגן אז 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 נאר וואס מ'קען פראוון סייענטיפיק, שטעל דיך פאר וואס מ'גייט מ'גייט לעבן אין די אין די מ'גייט א גאנצע טאג לעבן אין די אין די נוראנס גייט מען רעדן א גאנצן טאג, וואס גייט מען רעדן א גאנצן טאג? קענסט מיר זאגן וואס מ'גייט רעדן? ניין, מ'גייט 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 מ'דארף מ'דארף עס האבן, די וועלט דארף עס האבן, יעדער דארף עס האבן, און דרך אגב ווען מ'דארף עס האבן מיינט עס איז אמת אויכעט, עס איז אמת אויכעט, א נייע מעשה, אמת מיינט וואס די היסטאריע איז געווען אפאר טויזנט יאר צוריק, הו קעירס, די היסטאריע נישט די אמת, הו קעירס וואס איז געווען היסטאריע, וואס איז גע ש ש ש ש ש ש וואס ווער קעירט וועגן היסטאריע, וועם גייט אן היסטאריע, וואס איז מיר א חילוק וואס איז געווען, נישט קיין שום נפקא מינה וואס איז געווען, וואס איז נפקא מינה, נפקא מינה וואס איז יעצט, אויף יעצט ארבעט עס. על כל פנים דאס איז די נקודה, יעצט וויל איך אריין גיין אביסל אין די ענין פון יופי, מיר זענען ממש אפאר מינוט, איך מסתם מ'דארף מארגן ממשיך זיין אביסל. יעצט איך וויל זאגן מתחילה אז אז די ענין פון יופי, די ענין פון יופי וואס האבן מיר היינט געזען אביסל אנגערירט די סוגיא, איז א איז א איז א סוגיא נכבדה מאוד, און איך בין אזוי איך האב געזאגט איך בין מינוט נאר, יא אזוי ווי איך האב געזאגט פריער. אז איך בין מקדיש די חלק פון די שיעור אויף די ענין לעילוי נשמת לעילוי נשמת ר' יוסף שלמה בן בנימין וואס איז נפטר געווארן לעצטע וואך, וואס בזכות זיין טאכטער האב איך באקומען אסאך חומר אויף די נושא. אקעי, יעצט איז אזוי, יעצט גייען מיר רעדן אביסל אויף די ענין פון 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 עסטעטיקע מיט שיינקייט אין די בעיני חזל. יא יעדער איינער ווייסט די מימרא שקר החן והבל היופי אשה יראת השם היא תתהלל אז שקר החן והבל היופי אז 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 כאילו וואס איז יופי וואס איז יופי יופי איז גארנישט דאס איז מצד אחד מצד שני זעהט מען אין די פסוקים א גאנצע צייט וואויסעס וואס פארקערט וואס געבט א מורא'דיגע חשיבות פאר יופי יופי פון אבשלום, די יופי פון דוד המלך, די יופי פון שאול, שרה, רבקה, רחל, אביגיל, יא, פול מיט דמויות אין תנך וואס די תנך איז פארנומען מיט די יופי, מיט די יופי. אדם הראשון, אדם הראשון ווערט נישט דערמאנט אין פסוק בכלל זיין יופי, אין פסוק שטייט נישט קיין אות אחת פון די יופי פון אדם הראשון, שטייט נישט אין פסוק קיין אות אחת פון די יופי פון אדם הראשון, יא. נישט אדם, נישט חווה, אבער, אונז האבן געזען היינט אין די גמרא, חזל זעען אדם הראשון ווי די שענסטע מענטש פון אלע מענטשן אין די וועלט. איך זאג אלע מענטשן אין די וועלט מיינט פון אלע מענטשן אין אלע צייטן, פון אלע מענטשן מיינט פון אלע מינים, נישט קיין חילוק, קענסט זאגן די שענסטע פון די מענער, ניין, די שענסטע פון די מענער און פון די פרויען, יא, די שענסטע מענטש אין די וועלט, די שענסטע מענטש אין די וועלט איז בעצם אדם הראשון, אדם הראשון, בעצם די שענסטע מענטש אין די וועלט. אונז האבן געזען היינט אין די גמרא אז די גמרא געבט אונז איבער א ליסט. א ליסט וואס מ'האט איינגע'חזר'ט אין בית מדרש פון די בית מדרש פון די אמוראים פון די תנאים, איינגע'חזר'ט א ליסט, וואס די ליסט האט געהאט א הייערארקי, יא, פון א סדר, יא, פון א רשימה, וואס אן די טאפ איז געווען שכינה, שכינה איז די מאוסט שענסטע זאך, אדם, אדם הראשון, חווה, שרה, נאך יעדע איינעם, און נאכדעם די קוף, יא, די קוף איז די מערסטע מיאוס'טע, איז ענליך צו א מענטש, האט זייער ענליכקייט צו א מענטש, מצד שני איז זייער מיאוס, זייער מיאוס, איז ער די אונטערשטע פון די רשימה, די אויבערשטע פון די רשימה איז די שכינה, די אונטערשטע איז די מאנקי, יא, און בעצם, בעצם, איז עס זייער אינטערעסאנטע ליסט, קודם כל ווייל ווען מען דארף מתבונן די ליסט דארף מען כאפן וויאזוי חזל קוקן אן די זאך, בעצם ווען מתבונן די ליסט זעט מען אז מען רעדט דא פון דמויות בעצם וואס האבן נישט געלעבט די זעלבע צייט, נישט געזען די זעלבע פלאץ, מען איז נישט געווען די זעלבע מין אפילו, יא, מענער פרויען, יא, און נאך אלץ געבט מען אונז א ליסט, יא, פון א היירארכיע אזוי ווי אין שיינקייט. יעצט. אדם וחווה איז פארוואס האבן חזל פארשטאנען אז ער איז דער שענסטער, אונז האבן שוין מסביר געווען אין דעם שיעור, ווייל בעצם האבן זיך מתבונן געווען די פסוקים אין בראשית קאפיטל א' פסוק ו' פסוק כ"ח, ויאמר אלהים נעשה אדם בצלמינו כדמותינו וידגו בדגת הים ובעוף השמים, ויברא אלקים את הארץ בצלמו בצלם אלקים ברא אותו זכר ונקבה ברא אותם, ויברך אותם אלקים ויאמר להם אלקים פרו ורבו ומלאו את הארץ וכבשוה ורדו בדגת הים. איז בעצם אין די פסוקים זעט מען דאך אז וואס? אז דער מענטש איז באשאפן געווארן בצלם אלקים, בצלם אלקים כפשוטו וואס מיינט צלם? אזוי ווי מען זאגט א מצלמה א קעמערע יא בצלם אזוי ווי ער איז די צלם אלקים כפשוטו ממש אזוי ווי א דמות פונעם אייבערשטן יא, און דער מענטש איז באשאפן געווארן בדמותו פון די רבונו של עולם יא, און ממילא און ממילא איז און דאס האבן זיי פארשטאנען אז דער אייבערשטער איז די שענסטע זאך וואס קען נאר זיין יא, און דער אייבערשטער איז די שענסטע זאך וואס קען נאר זיין. און דאס זעט מען דאך שוין אויך אין די פסוקים אין תהילים, יא, יפיות, וואס איז לשון הפסוק? יפיות, וואס איז די פסוק, לשון הפסוק אין תהילים? ווי גייט די פסוק? יפיות, געדענק נישט די לשון אויסווענדיג נפתלי? וואס איז די לשון? נבואת חיים? יא, וואס איז די לשון הפסוק אין תהילים? יואלי קענסט די פסוק? אין תהילים איז דא די פסוק וואס עס שטייט וואס מען זעט אויף די באשעפער, אז די באשעפער איז די מורא'דיגע יופי. וויאזוי שטייט נאך? חיים געדענקסט נישט ווי די. וואס איז די פסוק? זאג מיר די פסוק. דערמאנען די פסוק. יא, מ"ה, פסוק ג'. יא, סאו דארט זעט מען די נקודה אז דער באשעפער איז יופי, יא, ווייל אינטערעסאנט ווייל אין די פסוק אליינס ווען דער אייבערשטער רעדט אין די בריאה אדער בכלל איז טוב טוב טוב, די לשון יפה ווערט נישט גענוצט יא אין בראשית, אבער על כל פנים מ'זעט שוין אין די פסוק אין תהלים אויך די נקודה אז דער אייבערשטער איז די מורא'דיגע יופי, יא, דער אייבערשטער איז מורא'דיגע יופי, איז איז און אמת איז אז דאס זעט מען אויך אין. און אפלטון ער לערנט האלט אויך ווייל ער האלט דאך אז אלץ ווערט רעפרעזענטעד די עולם פון איידיעס אזוי ווי און ער זאגט אז אז אויבן די עולם איידיעס דארט ווערט אלץ משלים איינעם צווייטן דארט איז דא מורא'דיג יופי יא דאס איז א דאס איז א א דאס על כל פנים איז אויב די אייבערשטער איז די גרעסטע יופי איז די מענטש וואס איז באשאפן געווארן בצלם אלקים כפשוטו ממש יא איז אויך איז אויך איז אויך. עס פארשטייט זיך זיי קען מען רעדן פון אייבערשטער הגשמה דאס איז געווען די טענה פון זאך אדער דאס איז א חלום אבער וואס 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 די תירוץ האט פארגעשמירט חלום מיט דעם דאס איז די זאך אונז דארף נישט שיקן צו חלום אויך נישט אונז קען מען אונז קען מען חלומ'ן ווען מען איז אויף בעצם זאגט פארוואס נעמסטו אן וואס מען זאגט מיינט אויף א מציאות ווען בכלל נישט אן אנדערע מין שפראך ס'איז א שפראך, נישט משלים אפילו, וואס איז אפילו נישט קיין משל, ס'איז כפשוטו ממש, די כפשוטו איז א משל, וואס מאכסט אפ כפשוטו, מאכסט אזוי ווי כאילו ס'איז דא כפשוטו, דאס איז נישט די כפשוטו, ס'איז כפשוטו, אבער ס'איז א אנדערע וועג פון רעדן כפשוטו, דאס איז אן אנדערע וועג פון רעדן כפשוטו, נישט קיין נפקא מינה, באט די פוינט איז אז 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 נאכדעם קומט די יציר כפיו פונעם אייבערשטן יא, און נאכדעם קומט חווה, פארוואס חווה? ווייל חווה איז א שטיקל עקסטענשאן מצלעו יא פונעם מענטש יא, יא. און בעצם וואס געשעהט א גאנצן צייט ווען מען קוקט אויף די ליסט זעהט מען אז ס'דא א ירידה, ווי מער ווייטער מען איז פון אדם הראשון אלץ מער ווערט א ירידה אין די אנושיות, די יופי פון די פון די פון די מענטש איז הולך ופוחת, יא, איז הולך ופוחת. אזוי ווי דו ווייסט ביי ארט, ווען מענטשן וואס, וויאזוי רופט מען עס אן, מענטשן וואס מאכן פסלים, זיי שניצן אויס אזעלכע, וויאזוי רופט מען עס אן אין ענגליש? איינער וואס. סקאלפטשערס. סקאלפטשערס, יא. ווייסט אז די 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 כלל איז אז די ערשטע דריי סקאלפטשערס רעכנט מען נישט, ווייל ער דארף זיך אויסלערנען ווי אזוי טון, יא. אבער נאכדעם, די פערדע סקאלפטשער איז די טייערסטע סקאלפטשער. ווייל ווייל ס'איז אנגענומען אז ווי מער שפעטער, ווי ווי פערדע פיפטע זעקסטע זיבעטע ס'האט א פרייז, זעקסטע זיבעטע אכטע שוין ווייניגער ווערט, די ניינטע ווייניגער ווערט, אזוי גייט עס. און בעצם די אייבערשטער בעצם, די אייבערשטער בעצם שטייט אין מדרש איז געווען א אומן, ער איז געווען א סקולפטשער, ער האט געמאכט א סקולפטשער, אזוי שטייט אין מדרש, ער איז געווען א אומן, די אייבערשטער האט גענומען די מענטש און געמאכט א סקולפטשער פון זיך אליינס, אזוי שטייט, יא ער רעדט דאך יעצט אין משלים, ער רעדט דאך אזוי ווי זיי לייגן זיי אראפ, און די און אדם הראשון איז יציר כפיו, די ערשטע סקולפטשער, און ווי ווייטער ס'ווערט פון דעם, יא, ווערט עס אלץ מער ווייניגער, ס'ווערט ווייניגער נחשב, יא, ווערט ווייניגער נחשב, ווערט ווייניגער נחשב, יא, איז און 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 אזוי האב איך געזאגט אז ס'גייט ממש פארקערט פון דארוויניזם, דארוויניזם איז די מאנקי אין די טאפ, און פון די מאנקי און ס'ווערט ווי מ'ווערט ווי ווייטער פון די מאנקי, דא ווערט מען ווי ווי נענטער צו די מאנקי, אזוי ווי מ'זאגט אזוי ווי יא דא איז פארקערט, די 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 די. הייבט די שכינה איז אן די טאפ די מאנקי איז אונטן נישט די מאנקי איז אויבן און די אדם איז אונטן יא אבער על כל פנים איז למעשה אבער צום סוף זאגט מען אין פסוק ביי אונז שטייט דאך נישט אין פסוק בעצם אין פסוק שטייט דאך נישט בכלל שטייט דאך נישט בכלל אין פסוק פסוק שטייט דאך נישט בכלל. וויאזוי האט אדם הראשון אויסגעזען, יא? שוין, אונז פארשטיי מיר ווי חזל נעמען אז אדם הראשון איז די שענסטע מענטש, יא? אבער אונז פארשטיי מיר נאכדעם וואס זיי לערנען צלם אלקים כפשוטו ממש, נישט ווי די ראשונים שפעטער, אונז פארשטיי מיר ווי זיי נעמען די נקודה, ווי קומט די איידיע אז אדם הראשון איז די שענסטע מענטש? אקעי, אבער וויאזוי האט ער אויסגעזען? וויאזוי איז געווען די שיינקייט? קענסט מיך אביסל דעסקרייבן? יא? דו זאגסט א מעשה, וואס שמועסטו? דו זאגסט א מעשה דארף עס האבן פרטים, יא? וואס איז די. וואס די פרטים פון די מעשה, בסדר? איז אויף דעם, אויף דעם קומט חזל, אויף דעם קומט חזל, און חזל, חזל בעצם גייען אונז אראפלייגן די פרטים, אויף דעם איז די, איז די ארבעט פון מדרש, איז אין מדרש שטייט, אין מדרש רבה, אין בראשית רבה קאפיטל י"א פסוק ז', וייצר ה' אלקים את האדם עפר מן האדמה, זאגט ער, עפר אמר רבי יהודה בר סימון, עופר, יא? וואס הייסט? אז ער זאגט אז וואס? אוודאי אונז ליימען אוודאי פארשטייט זיך אליינס אז אונז ליימען איז עפר, אבער אונז ווייסן דאך דאס איז די מסורה צו זיין עפר ערד, אבער ווייסט דאך אז אין די פסוק איז נישטא קיין נקודות, יא נישטא קיין נקודות, איז ממילא איז דא א דרך פון דרוש, יא, דרך פון דרוש, וואס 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 מ'דרשנ'ט אויף וואס? אז ס'מיינט מלשון עופר, עופר מיינט אנגעפילט, אנגעפילט, און בעצם זאגט ער אז וואס? אמר רבי יהודה בר סימון, עופר. אלם על מלואתו נברא, וואס מיינסטו? מיינסט די אייבערשטער האט באשאפן אדם הראשון, די אייבערשטער האט באשאפן קודם אויסזען ווי א בעיבי און נאכדעם גרעסער און גרעסער, ניין, ער האט עס שוין ער האט עס שוין באשאפן, ווי האט אויסזען די צורה, ער האט שוין באשאפן אזוי ווי אזוי ווי א אלם, ווי א בחור, ווי א בחור, ווי א בחור, וואס איז שייך צוצולייגן וואס איך זאג יעצט? קען זיין שטיל א מינוט, ער האט באשאפן די וועלט על מלואתו נברא, רבי אלעזר ברבי שמעון. זאגט, אף חוה על מלואתה נברא, און זיי ווילן אונז געבן דעסקרייבן אז אויב אונז קאכן זיך אין דעם אז אדם הראשון א יופי, דארף מען דאך אביסל געבן די מעשה. חוה איז אויך על מלואתה נברא. רבי יוחנן, אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן איז א גרויסער מאן דאמר ווען ס'קומט צו יופי, רבי יוחנן זאגט, אדם וחוה כבן עשרים שנה נברא, ער האלט ניין, זיי זענען באשאפן געווארן אזוי ווי צוואנציג יעריגע מענטשן, בעצם וויל מען ארויסברענגען, ווייל ווען מ'איז יונג איז מען נאכנישט דעוועלעפט. דער אייבערשטער איז א מייסטער ווען ער האט געמאכט די סקולפטשור וואס איז אזוי ווי יא, און ער האט געמאכט אזא סקולפטשור וואס איז שוין א צוואנציג, איך מיין די ווארט צוואנציג קומט בעצם ווייל שטייט ווייל ס'שטייט גלייך נאכדעם פריה ורביה, עס פאסט נישט צו זאגן פריה ורביה ווען ס'איז נאך אסאך יונגער פון דעם, יא יא, איז אסאך יונגער פון דעם, אבער דאס איז די איידיע, יא בת כ' הייסט די הייסט די יופי, אקעי בת כ' ווי רשי זאגט יא פון ווי קומט עס רעדט זיך, כ'וויל דא ארויסברענגען די נקודה, ווייל דאס איז שוין דאס איז נישט די שענסטע אויסזען פון די מענטש, די מענטש איז יונג איז נישט אזוי שיין, ס'איז די ער האט שוין דערוואקסנקייט און מצד זיכער נאך יונג יא. ווייל דאס איז די שיינע צורה וויאזוי אדם הראשון וויאזוי וויאזוי אדם הראשון איז געבוירן געווארן יא. נאכדעם און נאכדעם איז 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 אין בראשית רבה איז איז למעשה למעשה איז. און למעשה למעשה איז דא איז דא נאך א שטיקל אין בראשית רבה אין קאפיטל ח' פסוק א', נאך וועגן די סייז פון אדם הראשון, מ'רעדט דאך יעצט פון זיין שיינקייט, פון זיין מעכטיגקייט, פון זיין אור, פון זיין לעכטיגקייט, זאגט רבי יהושע בן נחמיה רבי יהודה בר סימון של רבי אליעזר, מלא כל העולם בראו, אייבערשטער באשאפן די מענטש איז געווען מלא כל העולם, די מענטש איז געווען אנגעפילט די גאנצע וועלט, ממזרח ועד מערב, מנין שנאמר אחור וקדם צללתני, מצפון לדרום מנין שנאמר כי שאלנו בימים הראשונים, למקצת שמים. וואס איז די איידיע? וואס איז וואס וואס וויל דער מדרש דא? וואס וויל דער מדרש? יא, דער מדרש וויל ווייטער. אונז זאגן מיר יעצט אז אדם הראשון איז די שענסטע זאך. און אויף די ליסט האט מען געדענקט אז ער איז די מאוסט שענסטע מענטש וואס איז דא אויף די וועלט. נישט מענסטע מאן, די מאוסט שענסטע מענטש אויף דא די וועלט און איז פון אייביג, פון פון ווען פון קדמות העולם ביז דאס. יא, און פארשטייט זיך אז דא גייען חזל מיט א תפיסה וואס די פילאזאפן גייען שטארק מיט דעם. אז יופי איז אן אבדזשעקטיוו זאך, מ'קען מאכן מאטעמאטיקל חשבונות אנקומען צו א געוויסע יופי, וואס די יופי וועט יעדער מסכים זיין, נישט יופי לעיני המתבונן, אזוי ווי שפעטערדיגע פילאסאפי, יום און אנדערע האבן אנגענומען, יא. סאו, בסדר, דאס איז א נארמאלע אנגענומענע תפיסה אין די גאנצע וועלט, יא, על כל פנים ביז יום איז געווען זייער אנגענומען די נקודה. בסדר, איז ממילא, בעצם קען, ווייל נישט קען מען נישט זאגן קיין שום סטעיטמענט, צו זאגן א מין סטעיטמענט אז דאס איז די שענסטע מענטש אין די גאנצע, וויאזוי קענסטו זאגן אזא זאך, יא. סאו. און אויך שענסטע מענטש איז נישט מוגבל בזמן און במקום, דאס הייסט ס'איז דא א געוויסע שיינקייט וואס יעדער מוז מסכים זיין צו די שיינקייט אזוי ווי יא, איז אקעי סאו דארף מען זיך קאכן וואס איז געווען זיין שיינקייט, סאו בעצם וואס זיי זאגן דא איז בעצם אז אז די מענטש די מענטש בעצם איז בעצם ברענגען ארויס אדם הראשון בעצם דאס זענען מימרות וואס ברענגען ארויס די קשר וואס די מענטש האט מיט די וועלט. די קשר וואס די מענטש האט מיט די וועלט, ווערט אנגערופן מעקרא אנטראפוס, אזוי ווערט עס אנגערופן אין פילאסאפי, די איידיע אז די מענטש איז האט א התאמה מלאה, איז זייער מתאים צו די וועלט, די וועלט איז די פלאץ פון די מענטש, די מענטש בעצם אנגעפילט די גאנצע וועלט, יא, די אדם הראשון בעצם אנגעפילט די גאנצע וועלט, און בעצם איז עס דמות דיוקנו פונעם אייבערשטן, ווייל דער אייבערשטער אויך איז מלא כל הארץ כבודו, איז בעצם ווייטער בעצם די שיינקייט פון גאט, גאט איז אויך מלא כל הארץ כבודו. וועסט פרעגן א קשיא, נו, איז אויב אזוי, איז ווי קען מען מעסט אויס די קבר אדם הראשון דארף זיין די גאנצע וועלט, יא? אקעי, קודם כל ווייל ער איז עס משליך אז ווען מ'זאגט גרויס איז די גאנצע וועלט, מיינט עס במציאות גרויס איז די גאנצע וועלט, אבער אויף דעם קומט א אנדערע מדרש, מדרש זאגט אז נאכדעם וואס אדם הראשון האט געזינדיגט האט די אייבערשטער אים אפגעהאקט און יעצט איז נאר געווארן קליין ביז 100 אמה, און יעצט איז געווארן 100 אמה, נאכאלץ זייער גרויס אבער נאכאלץ געבליבן 100 אמה, סאו ס'איז שטימט שוין דער חשבון ווי דער קען פיטן אין א קבר, נישט פילט ער זיך בעצם אן. פילט זיך בעצם אן די גאנצע וועלט, יא, פילט זיך בעצם אן די גאנצע וועלט, איז און בעצם, בעצם די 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 גמרא בעצם פארציילט אונז אז וואס, אז פארציילט אונז אז וואס, אז אז. די גמרא פארציילט אונז די מעשה אז אז עס איז געקומען געגאנגען רבי בנאה געגאנגען מציין די מעשה, וואס האט ער געזען? ער האט געזען יופי, ער האט געזען שיינקייט, ער האט געזען שרה, אברהם אבינו, ער האט געזען זייער א אינטימעט מצב, וואס אין א געוויסע וועג איז אויף די וועלט טאר מען נישט טאר מען נישט זען אזעלכע זאכן, יא ס'איז נישט אויסגעהאלטן די זאכן דארפן זיין בצניעות, און אנפאנג פון די סוגיא, אבער אויף יענע וועלט, אויף יענע וועלט איז דאס נישט קיין פראבלעם די סין. די צניעות דארף זיין אויף השגה אויף יענע וועלט, נישט יעדע זאך איז באלייכט דיר זיך משיג זיין, דאס זאגט ער אים בעצם. אדם הראשון וואס איז דמות דיוקנו אליינס קענסטו נישט גיין זען, דעם איז לא יראני אדם וחי, יא. אבער למעשה, למעשה וואס האט ער יא געזען? וואס האט ער יא געזען? ער האט בעצם געזען, ער האט בעצם געזען די פיס האבן געשמועסט, וואס איז די מיאוס'טע פלאץ פון די מענטש ווי ער וואקט און דאס, און דאס איז געווען ממש. ס'איז ארויסגעקומען א משוגענע אור פון די פיס, יא א משונה'דיגע אור, ווייל אור מיט יופי אין חזל גייען צוזאמען, יא אור און יופי גייען צוזאמען מיט חזל. דאס איז בעצם די נקודה. יעצט, חזל האבן נאך פלעצער אין שס וואו זיי קאכן זיך אין יופי און דעם, און אסאך גמרות, גמרא מגילה דף טו, ס'איז זייער שפעט סאו כ'קען נישט יעצט מסביר זיין, כ'ענדיג מיט דעם, גמרא מגילה דף טו, א שאד אפשר א צווייטע מאל. און נאך עטליכע גמרות, די גמרא פאר רבי יוחנן, יא יפייך לנשים, די גמרא די גמרא אויף רבי יוחנן, וואס אבער בעצם נישט אפגעשריבן רבי יוחנן, בעצם וואלט איך קענען סאמערייזן עס אזוי, מצד אחד אין חזל איז דא זייער שטארק די וואויס וואס זיי זיי זענען עוסק אין יופי, זיי גייען ווי די שיטה אין פילאסאפי וואס קוקט אויך אן יופי אז די די חלק פון די די יופי חיצוני, און ווען ס'איז יופי חיצוני איז איז א איז א געוויסע סארט זאך וואס ווען אין די פלאץ ווי ס'איז דא שלימות איז יופי חיצוני אויך א חלק פון די די חלק פון די שיינקייט די חלק פון די וואס ווייזט אויף די שלימות פון די זאך איז בעצם די שיטה פון חזל אין עטליכע מקומות זייער שטארק. מצד שני דארף מען וואס זאגן ס'איז דא די וואויסעס אין גמרא בבא מציעא לך לאומן שעשאני יא, די מעשה מיט רבי שמעון בן אלעזר, ס'דא די וואויס אין די גמרא מיט די בת די קייזער די בת קייזער מיט רבי יהושע בן חנניה וואס זאגט פארקערט אז א חכמה חכמה גייט אין שמוציגע כלים מיט כלי חרס נישט אין טייערע כלים, וואס איז דאס לכאורה א מעסעדזש פארקערט וואס זאגט אז ניין ער וועליוט נישט אזוי שטארק יופי, ס'וועליוט בעצם חכמה, יא, סאו וואס איז די תירוץ? מ'קען ברענגען נאך מקורות, ס'איז שפעט, כ'וויל נאר זאגן איין נקודה נאר. דאס איז די זאך. עס איז בעצם האט עס שייכות מיט די פריערדיגע שמועס אויך, מ'האט גערעדט פון אגדה, אבער איך וויל עס נאר ארויסברענגען, מדגיש זיין דא זייער שטארק און דעם מסיים זיין. בעצם האט מען אנגעהויבן די סוגיא, וואס האט מען אנגעהויבן די סוגיא? וואס האט מען אנגעהויבן די סוגיא? דרך אגב, איך האב נישט געוואלט אריינגיין און זאגן אז אין נצרות זיי זיי זאגן אז בעצם אז די דריי טעג צווישן די פסחא מיט די ווען מען האט אים די צליבה וואס לויט זייערע שיטות איז ער אויפגעשטאנען תחית המתים אבער די דריי טעג איז ער אראפגעגאנגען אין גיהנום און ארויסגענומען די אבות און זאכן, און בעצם די גאנצע גמרא קומט קעגן דעם מאכט חוזק אז ס'איז בעצם אז עטס האטס גענומען א מעשה פון א בן קה וואס בעצם איז ער געווען לעבעדיג וואס איז בעצם געגאנגען אויפזוכן די קברים נישט זיי ארויסנעמען פון די קברים פארקערט, מ'קען אריינגיין די גאנצע מעשה זען וויאזוי מ'מאכט חוזק פון די נוצרים און און ס'דא זייער אסאך נוצרישע מאטיוון, אה ער זאגט אז ער ליגט אין אז דארט ווי מ'האט אפגעהאקט די קאפ פון. דארט ווי מ'האט דארט ווי מ'האט באגראבן ישו איז דארט איז די פלאץ אין ירושלים ביי לעבן די פלאץ פון די פון אדם הראשון הייבט זיך שוין אן אדם הראשון ליגט אין חברון דאס איז די גאנצע ביאור אויך אין די סוגיא חלק פון די זאך על כל פנים וואס ס'דערמאנט אונז די גמרא אויך ווען מ'רעדט פון די ביינער און פון די און די אלע משלים ושאבתם מים ששון ששון און שמחה ווי זי געדענקט יענע זאך וואסער ששון און שמחה די גאנצע גמרא וואס איז אויך א גמרא וואס שלאגט זיך מיט די נוצרים אבער יעצט נישט אריינגיין אין די פרט נאר ארויסזען א געוויסע נקודה מ'זאל ענדיגן מיט די נקודה. בעצם האבן געשמועסט וויאזוי האט זיך אנגעהויבן די סוגיא, די סוגיא האט זיך אנגעהויבן מיט א נקודה פון בשעה שעומדת על הכביסה, יא, אונז האבן געשמועסט בשעה שעומדת על הכביסה, וואס האבן געזאגט וואס איז בשעה שעומדת על הכביסה, אונז האבן מסביר געווען אונזער פשט, אז בעצם די idea איז בעצם צו רעדן פון יופי, פארקערט, זיין נקודה איז, ווען זיי זענען די peak פון יופי איז אפילו דא א פראבלעם אפילו פון עין הרע, אזוי ווי אסור לעמוד בקומת חברו בשעה שעומדת על קומתו. און בעצם די גאנצע discussion וואס האבן מיט די גאנצע סוגיא איז בעצם א discussion ארויסצוברענגען יופי, די יופי, חזל קאכן זיך דא מורא'דיג אין יופי, יא, די קומענדיגע סוגיא וואס האבן מיר היינט געהאט, יא, מען רעדט א גאנצע list פון יופי, די list פון דא, list אין די גמרא, און די גמרא אין מגילה וכו' וכו'. און אויבן אויף, און אויבן אויף, און אויבן אויף שטעלט זיך א געוויסע שאלה. ס'איז אביסל אנטי. דו הייבסט אן די גמרא נעכטן, אי דאיכא דרכא אחרינא ראשי, און דארט רעדסטו בעצם, ביסטו פארנומען בעצם צו זאגן די שלעכטקייט פון יופי, יא? און בעצם, און נאכדעם זאגסטו אויכעט, נאכדעם קומסטו מיר מיט גאנצעטע list פון די שיינע מענטשן. איך שיין, דו ווילסט מיר זיך קאכן שיינע מענטשן? וואס פונקטליך ווילסטו, יא? וואס פונקטליך ווילסטו? יעצט, די פילאזאפן האבן אזא זאך זייער לעבן דרך הממוצע, יא? די רמב"ם דרך הממוצע. חזל האבן נישט קיין דרך הממוצע. זיי האלטן נישט פון די דרך הממוצע, די שביל הזהב, כ'מיין זאג איך אז איך האלט נישט, איך זאג זיי האבן אנדערע פירוש, אנדערע פירוש אין דרך הממוצע. מהלך פון חזל איז די מהלך פון אלו ואלו דברי אלקים חיים. די מהלך חזל איז אז קיינמאל נישט דא איין אמת. און די מהלך חזל איז אז מצד אחד זיי represent ן די שארפסטע וועג וואס די פראבלעם די פרייז וואס מען צאלט און busy מיט יופי. מען קען זיין מסלסל בשערו, און ווייסט געשעט איז ווען א מענטש איז צופיל busy מיט יופי האט נישט קיין צייט צו זיין busy מיט חכמה ווייל ער איז צופיל busy מיט יופי. ס'צאלט א פרייז. יעצט וועגן דעם זאג איך זאל ער גיין אנגעטון ווי א קוקו? ניין, ער זאל יא זיין. איך זאג נישט, וועגן דעם זאג איך אז יופי איז נישט קיין value, ניין, יופי איז א מורא'דיגע value. גאט איז די מערסטע יפה. די שיינקייט פון די מענטש קומט פון גאט. און בדרך כלל ווער ס'קען אגדות חזל ווייסט, וואס כמה פעמים געשמועסט, חזל וועלן אייביג אין יעדע אגדה זאגן די דבר והיפוכו. כמעט יעדע אגדה וואס האבן שוין געלערנט האבן געזען אז אין די זעלבע אגדה, יא אזוי ווי אין הלכה אבער אין אגדה זיכער, אין די זעלבע אגדה וואס זיי ברענגען ארויס א געוויסע נקודה און זיך געבן נישט זאל זיך מאכן די צד הממוצע, זיי ווילן זאלסט וויסן ס'דא ביידע די פארקערטע, ס'איז ביידע extremes, וואס זאל איך יעצט טון? אה די לערנסט עס אגדה, די לערנסט נישט הלכה די חכם, די לערנסט נישט הלכה, די לערנסט עס אגדה, הלכה איז דא א זאך ווייל ביידע extreme, די לערנסט עס אגדה, און בעצם חזל זאגן בעצם איז אז. אין אנדערע ווערטער, ווען חזל שפעטער זאגן אז וואס אז טארסט נישט קוקן, שפעטער די אמוראים אין בבל זאגן טארסט נישט קוקן ווייל חשש פון הרהור און אלע זאכן, און דארף וויסן אוודאי די נקודה זענען חושש פאר עריות און אלע זאכן, יא, זענען חושש, יא, אבער אסאך מאל האט מען געפרעגט נעכטן, וואס הייסט וואס איז מין בליק, אזוי קוקן זיי אן א פרוי, זיי הייבן אן צו קוקן א פרוי אזוי ווי גלייך זעען זיי הרהורים מיט זאכן, דאס איז די וועג זיי קוקן עס אן? ניין, די שאלה איז וויאזוי מען הייבט אן, ס'הייבט זיך אן פונקט פארקערט, ס'הייבט זיך אן. זיי קוקן אן יופי א מורא'דיגע זאך, און זיי קאכן זיך אין יופי. זיי זענען anti anti יופי, anti שיינקייט. אה! זיי רעדן דאך פון יופי, זיי האבן א list אויף פרויען אין מסכת מגילה. זיי האבן א list אויף די שענסטע פרויען. רחב איז איינע פון די. יעצט, בדרך כלל, די אלע lists פון פרויען זענען פרויען פון מנהיגים, ווייל זיי זעען מלכות גייט צוזאמען מיט יופי, מלך גייט צוזאמען מיט יופי. זיי זעען יופי זעען זיי די אידעאל פון א זאך. פארקערט, זיי קאכן זיך יופי. איך ווייס נישט, ס'איז דא נאך א מסורת וואס האט רשימות וואס פון שיינע מענטשן, פון שיינע, וואס האבן געהאט דא מנהיגים אין דעם. זיי קאכן זיך אין יופי. אבער, חזל זאגן אייביג, רבי יהושע בן חנניה זאגט, יופי האט אמאל א פרייז אויכעט, דו קאכסט זיך צופיל אין יופי, און ביסט מזניח די יופי הפנימי, דאס זאגט די גאון, שקר החן והבל היופי, אשה יראת השם היא תתהלל, דעמאלטס איז תתהלל די יופי. דאס איז דרך פון חזל, דאס איז מסדר די יופי, יעצט, חזל ווייסן זיי צאלן א פרייז, פארוואס האבן זיי א פרייז? ווייל אסאך מאל מתוך די שארפקייט, זייער מהלך איז נישט צו זאגן דרך המצוה, זייער מהלך איז צו זאגן די צוויי אנטי, די דבר והיפוכו, איז א טיפיקל חזל, עניוואן וואס לערנט אמאל גמרא ווייסט, די גמרא איז דבר והיפוכו, ווען די גמרא קען קריטיזירן די דבר והיפוכו, אייביג איז אזוי, אייביג איז די דבר והיפוכו, סיי אין הלכה, אייביג פארקערט, מ'קען זאגן פארקערט, מ'קען זאגן אזוי, מ'קען זאגן אזוי, מ'קען זאגן אזוי. איז די, אסאך מאל צאלט מען א פרייז, אסאך מאל די היפוכו זאגט מיט אזא מין שארפקייט, אז א מענטש קען זיך נישט זען ארויס פון די שארפקייט, ס'איז אזוי שארף, אזוי שארף, אזוי שארף געזאגט, און א מענטש זעט די שארפקייט און ער קען זיך נישט ארויס, אקעי, דאס איז די פרייז וואס אמאל צאלט מען פאר דעם, יא, אבער דאס איז זייער וועג, זייער וועג איז נישט, זייער וועג איז. יופי איז א מורא'דיגע זאך, ס'איז דא א פרייז מ'צאלט פאר יופי, יא, ס'איז דא א פרייז מ'צאלט פאר יופי, יופי, אין א געוויסע וועג איז לך לאומן שעשאני, א געוויסע מין וועג, יא זאגט ער פאר אים, לך לאומן שעשאני, אין א געוויסע וועג זאגט ער, אסאך מאל פארשטייסטו אפילו נישט יופי, אסאך מאל כאפסטו נישט, אסאך מאל איז, פארשטיי טיפער צו יופי, פארשטיי אז א מיסע מענטש איז נאר מיס ווען דו קוקסט אים אן, א מיסע מענטש. ווען קוקסט אן ווי א פיקטשער, א מיסע פיקטשער איז אסאך שענער ווי א שיינע פיקטשער. יא, איז בעצם וואס אריסטו זאגט. פעין זאגט אריסטו קען מען נישט זעהן. אבער ווען מ'קוקט עס אויף ארט איז עס ביוטיפול. אקעי? איז בעצם וואס ער זאגט אים צוריק. דער זאגט צוריק פאר רבי שמעון בן אלעזר. איך זאג, יופי איז א זאך וואס זיי האבן א מורא'דיגע הבנה אין יופי. אבער. מען דארף פארשטיין, מען צאלט א פרייז ווען מען פארנומען נאר מיט יופי, אמאל ווערט עס פארלוירן, אמאל ווערט עס א רב שי' בן חנניה, ר' גמליאל זאגט, ר' גמליאל זאגט אז נאר געוויסע מענטשן לאזט מען אריין בית מדרש תוכו כברו, און רב שי' באלאנגט נישט אין בית מדרש, מען ברענגט צוריק אריין רב שי' אין בית מדרש מיט גמליאל, מען מאכט צוריק, דארף מען, דארף מען, דארף מען וויסן, ס'דא ביידע צדדים, און חזל ווילן נישט האבן די דרך המצוה זאג איך אייביג, חזל ווילן ביידע אנטי, דאס איז זייער וועג, ס'איז נישט דא איין אמת, דאס איז די זאך פון חזל, ס'איז דא אלה ואלה דברי אלקים חיים, נישט דא איין אמת. נישט דא איין אמת, נישט דא אזא זאך איין אמת, יא? נישט ווי פילאזאפן זאגן איין אמת איין זאך, ניין! ס'דא ביידע זאכן. געוויסע וועג אז מ'איז צוגעוואוינט, מ'זאגט אייביג פאר א מיידל, א בת יעקב מיידל, אפילו נישט דווקא בת יעקב, אייביג און פארנומען, וואס זאגט מען אייביג? און אייביג פלעג איך אזוי טראכטן, וואס זאגט מען? אבער נאכדעם כאפ איך אסאך מאל וואס מ'זאגט זאגט מען דאס. מ'זאגט פאר א מיידל, אסאך מאל קען מען זאגן ס'איז אפאלאגעטיש, ס'איז נישט. אסאך מאל זאגט פאר א מיידל, זאגט מען, ווייסט וואס דארפסט דיך אויפפירן בצניעות? ווייל כל כבודה בת מלך פנימה, ביסט א בת מלך, וואס איז וואס איז פשט? זאגט אוודאי זענען אונז מחשיב יופי, אונז זענען נישט מחשיב קיין יופי, נאר וואס דען ווען יופי אסאך מאל ווען ס'ווערט מיסיוזד די יופי, איז די קען ברענגען מורא'דיגע שאדענעס די יופי. און אן אנדערע וועג איז ווי חזל זאגען אז מ'דארף וואטשן מ'זאל נישט גיין דורך ביסט א רשע, ס'איז נישט די פוינט איז, די פוינט איז ס'הייבט זיך אן פארקערט, ווייל זיי האבן אזא חשיבות היופי, יא, זאגן זיי, געב א קוק, אז זיך צופיל קאכן די יופי, אז צופיל קוקן און קוקן און קוקן, זאלסטו וויסן אז צום סוף, אז צום סוף וועסטו צאלן א פרייז אויף דעם. סאו די קינד אויס, די נקודה איז, אין א געוויסע וועג וועסטו פוגם זיין די יופי, ווייל די יופי וועט פארלירן די פנימי'דיגע זאך פון די יופי. סאו אין א געוויסע וועג די ענין פון צניעות איז נישט ווי מ'קוקט עס אן, ס'קומט פון א פלאץ אז מ'זעט גראדע א פרוי זעט מען גלייך הרהורים, פונקט פארקערט, ס'קומט פון א פארקערטע פלאץ, ס'קומט פון א פלאץ וואס איז מורא'דיג מחשיב יופי, אבער זעט פון דעם אויכעט וואס האט מען זיך מתעסק אין יופי, אסאך מאל קען מען פארלירן די יופי הפנימי, יא, ממילא דאס איז די ענין פון צניעות, דאס זיך ארויס, דאס איז די ענין פון צניעות, דאס איז די איידיע פון די מורא'דיגע ענין פון צניעות, נישט די ענין פון, יא, פשט אזוי, דאס איז די ענין פון צניעות. שוין, עד כאן, פיין, הצלחה רבה.